lima I fatulu amo. Radio Samoa. Mai
Yesu e toi a fio mai. E toi a fio mai. E toi a fio mai. Oh yeah. O lata mai Yesu e toi a fio mai. Tawina ia e mana tuaina. Le aso lata mai. O le ama ai ai. Le tupu a tupu. Iau le langi lo na fia mai. Ta pena lo ainga. Pa ai uma poa pa aola inga. Pa ai ai le wati ua lata mai le taimi. E a fio mai ai. E toe a fio mai. Oh yeah. O lata mai Yesu. E toe a fio mai. Le ua le tusipa ia mana tua awane i paangaloina. E a fio mai Yesu. E si iti ale au pa ia. Ae whanola vale tangata. E te e pea i le paaola tanga. O Yesu lea o le tupu o tangata umalava. Tawina ia e mana tuaina. Lea soa lata mai o le ava ai ai. Le tupu o tupu iau le langi lo na pia mai. Ta pena lo ainga. Pa ai uma boa pa aolaina. Pa ai ai le wati ua lata mai le taimi. E a fio mai ai. E toe a fio mai. Oh yeah. Wa lata mai Yesu. E toe a fio mai. Wa lata mai Yesu. E toe a fio mai. Wa lata mai Yesu. E toe a fio mai.
O te toe whaafilo i antu i le awa ma le whaaloalo i le whaafonga le tātou te ruu i le nei whukvanga o le fiafi o tātou au lia mai i le alofa ma le anga le lei o le tātou tapa au sili le langi. O le aso le nei wa whaatawaina e le au kerusiano i a maise foi o le lalolangi a toa e tātou te talai ai i a whaitoto o malu tāpua i a le tua. Ia, ma tātou whale atu, ma tātou whaafoi o le vi inga ma le whaafatai le atua, o na olo nā lofa malana tau singa ia te tātou ua mawhai ai, o na tātou toe au lia mai le nei aso le nei foi ma sina maise, o le tātou savalinga o le nei tau sanga i le lofa maleanga le lei o le atua. E le manatu mawalunga u whaapenao na whaamanueina, se loto au se anganga, e le upu fola le atua i so se whata whaitaulanga, tu lei mai fonga o ana au na whaafengainga ia wana wa fo i le whaamano si au mo tātou uma a o tātou iai le nei o langa le tu mau. O le tautua al Radio Samoa se furulima iwa tolu a mo. Ma le amatali ai o le tātou podkalame le nei a fiafi ia wana wa fo i le tautuino le tātou o tinuu e ala fo i le i inga o le atua o pese pesenga whaaleanganga whaamalosi mai i ana au na whaafengainga ia whaapena ona auto va mai ia mo le tātou porkalame i le nei fo ia fiafi. E fiafie whaafilo i antu lana au auna le sunga i le whaafengainga ua mawhaatasi le nei fiafi Pastoral au Tanielu o ia leo le awala mai ai se upu fola le tua i le nei fuwanga le fiafi e amatali ai le tātou porkalame a maise ia o le tātou tapereino o tātou loto i le nei fiafi ia tātou te whaalongolongo ma te talalo i ai le whaasalalaunga a lau Radio Samoa se furulima iwa tolu amo i le nei fo ia fiafi whaafilio i atu la sunga le whaafengainga. I le suafa mamalu o Yesu Kiriso o lo tātou o lii ma le tātou whaola i le awa ma le whaaloalo tele o te ofolofa ma whaatalo whaatu i le pa ia ma le mamalu o le tātou watu nuu i le nei tu la fiafi. Ai o maia, se o tātou tāpo i atu i le atua. I o tō sanga oli pe lava, i a tatalo e le au noa, i o tō whaafetai i mea umalava. O wā o le fina ngalo lea o le atua i a te o tō, i a Keriso Yesu. Aua tō te tīneia le anganga, i a tofo i mea umalava, i a tāwhi mau i melelei. O le tatalo mo le nganga pa ia, tātou ifo ma tatalo le atua. Le atua sili e se lo mātou tamae whaavavau. O mai anisi o fufuanga sa whea ngai malo nuu, whaapelo e ka le sia. Mai se le tāpua inga whaitele i le tāia o sola. Ai o mātou toia whea la o whio le nea fiafi. Mātou te whia wha au wau la mātou tāpua inga i la o whio. Ai la ngona pēle wha tau waa ma le le ato tō wha le anganga. Mātou te talo le li ia ina ia whio mai alo nganga pa ia. Te tōno o mātou mawhauwhaunga ma o mātou loto. Ina ia mātou i loa lo whaatasi mai. I le suafa mamalu o Yesu Kiriso lo mātou o lii, ma le whaaola. Amene. O le whaitawina o le tuspa ia, tusi filifilia mo le nea fiafi, e maua lea mai le whengainga fōu. O le tusi a Paulo ia Filipi a alona mata upo e lua. O le a au whaitawina ia le whai upo e tolu, se ia whaangata mai i le whai upo e walu. Filipi mata upo e lua. O le a au whaitawina le whai upo e tolu, se ia whaangata mai i le whai upo e walu. Whaafonga maia, ia whionga pa ia o le tātou atua. Awa ne i whaia se mea tasi ma le whina au wale, ma le mita fua. A ia ta i tasi o tau ma manatu, ma le loto maulalu, ua sili nisi i a te ia.
A wana i taitasi vava ai i ana lava mea. A ia taitasi ma vava ai i mea isi. Ia ia te outou fo i le nei manatu o ia ki riso Yesu. O le sa winga fa atasi ma le atua. E le manatu ia o se me e mau lono tu langa tutusa ma le atua. A ua sa saa atu o ia e ia lava. O fai mo ona le winga o le polonga. I lona whanau mai whapei o tangata. A o ilo o ia i ona fōlinga e whapei o se tangata. Ua wha lalo o ia e ia lava. Ua ana uo o ina maliu. O le maliu lava lea i le saa tauru. Ia wha mai le tua. Ia la i le whaitawina o ana whiong pa ia. Mea tū maua tu pē ia te ia. O lona lava vi inga. Nei maa so uma se ia o i le whaavavau lava. Amen. O le la aunga i le swafa malu o le tua le tamaa. Le alo ma le anganga pa ia. Amen. Ua o whaonga aina le whaipoe 5 se ia o le whaipoe 7. Mai le tusi o Filipi mta apoe 2 e whai mamatua. Whaafonga o te toi whaitawina. Ia te o tau fo i le nei manatu o ia ki riso Yesu. O le sa winga whaatasi ma le atua. E le manatua ia o se mea e mauna na tūlanga tutusa ma le atua. A ua sa saa atu o ia e ia lava. O fai mona le winga o le polonga. I lona whanau mai whapei o tangata. A wau whaonga aina le manatu au tūle nei aso, whapea o le tūlanga winga ese o Yesu. O le tūlanga winga ese o Yesu. Jesus' unique significance. O te talitonu sa whaafafonga ma le manino le tātou atu nuu. Le whiau tā au o le nei aso. Ai ua fia whaawau ele au auna le manatu au tū le nea fiafi. O le tūlanga winga ese o Yesu. Au le fasili. O a Yesu. O a tūlanga winga ese o Yesu. What makes Jesus unique and significant? O le tusi lava leo Filipi, o le tusi sa tu sia le apostolo Paulo mo le ekalesia i Filipi. O le tusi o le oli. E whaata aua ina ai le oli moni, e mau mai le o langa wha kirisiano. O tātou i loa le tala ia Paulo, sa ofo a tuolo na ola e au auna mo kiriso. Na suia ai fo i Paulo mai le tangata tuai. Mai se ilona sa waina i tangata kirisiano. Suia a toa i le ofoina a tuai o lona ola. Mo le tala le lei. Sa ia tala ina le tala le lei i so se mea. I o lava i tutonu o le fale pui pui. Ai a tato mana tu natu i le matua. O le wha matala mai e Paulo, i o winga o Yesu. Sa loto mau o lalo Yesu. O le sa winga wha atasi ma le atua. E le manatu ia, o se mea e mau, lona tu langa tutusa ma le atua. Ai peitai. Na matua whainga tā lava o na talitonu wina e tangata. O Yesu o le alo o le atua. Pe a fua i lona whanau mai i se au wala maulalo ma le whātauwa. A fua fua i ana peta lainga maana whātinonga. U manatu ai nisi. E na o le atua e mawhai o na whaia mea ia. E le mawhaia e se tangata o na whaamalo lo.
ma whaaola se isi tangata. Peitai o le vaai o le apostolo o Paulu. E le imanatu Yesu e tu ulanga tutusa o ia ma le atua. A o lona iai i le lalolangi o ia o le au auna. Na sau e whaatau nuu le fina ngalo o lona tamaa. O Yesu sa wha mau popoino lona au so. O le ala lea na popua iai Paulu i le whai upo e wha. Na wha mamafa ai le loto ngatasi. I le itu wha lea nganga. Na wha taa ua le no nofo fialo fani. Ma ia tasi lea nganga. Ma le wha mui mui. O le ala lea e peo na whai mai i le matua. O le sasaa atu o ia. E ia lava. Ina ia whai mona le winga o le polonga. O le polonga. O le wha alupenga lea o le au auna. Na iloa i le taimi o Yesu. Na oo i le saa tauro ma le tuunga mau. O ata ia ua fe esesia iai manatu malangona o tangata. Peitai, o le polonga. Na fio mai ma le wha tanga. O le wha tanga e tutusa ai tangata uma. E le ifina ngalo Yesu e wha tutusa o ia ma le atua. A ua manatu o ia lava o le au auna alona tamaa. Lo tātou nu ue o se wha manatu tā ua le mo i tātou. Ia tātou peo ke riso. Ia tātou wha pei o ni au auna. Ma au auna atu ona o le alofa i le atua matangata. A tātou ngā lulu i wha atasi. Ona avea leo tātou ma whatita inga o ke riso. Ilona wha mua mua o isi tangata. Tātou te maua aile maupoponga. Ia tātou muli muli i ala o Yesu ke riso. Aua le manatu wha apito. Aua le wha maululunga. Langona lava le wha tau waa. Ma le anganga wha maulanu. Au le manatu le apostolo o Paulu. E tupu maola le ekalesia ke riso. Pe a mao popo. Loto o tangata. Mangalu lue whaatasi. A se tu o lalo mo i tātou uma. Ia ola fe lango mai. Ma fe alo lo whaai. Ma fe wha maangalo ai. Ia awani whaasili le tangata ia. Tangata ia lava. Ilo le isi usu o tangata. A ia ola ma le mauti noa. O loo manatu whaatasi o tō makiriso. Whaapei o na alofa mai o Yesu ia i tātou. O le liu tino tangata o le atua le tamaa. O le alofa lawe ai o le atua. Na ia whai ai le ngā luenga alofa. Me ngā luenga whaola mo le lalo langi anga sala. I le fio mai o Yesu ke riso. Na ofo ina atu ai lo na soifua ato toa. Na whaasātaro ina ai. Na maliu, matoi tū, maanu mālo, mai le oti, mai le tuunga mau. Ina ia whaola ina ai, i le au whaatua tua uma. Ia te ia le vi inga, le whaamanu, ma le whaane e tanga. Nei maa so uma, se ia o i le whaavavau lava. Amen. O a tātou talo sanga, o le tatalo, o le whaafetai, o le whaatou isenga, matu ina atu o tātou manao i le atua. Tātou ifo ma tatalo i le atua. Le atua mamānai lo mātou tamai whaavavau. O le atua o le alofa fua ma le alofa muti vale umalawa. O la awu fio na e whaia mea umalawa i lau alofa tū noa. O mātou toi o atu i o luma i le nea fiafi. Tuina atu la mātou taulanga o le whaaftai.
Wa ua mātou tali tonu I lo olofa, o lo olofa lea I le mawai mo I mātou. Longona ai pēr le loto o le fia whaafetai, ona o lau tausinga ma lau puipuinga I lo mātou wola, wa o lau fio lava sa taitaina I mātou le nei tūla. Wheloa ima mafuta fia ma lau au auna ia sau. Tailili ie mo le sau nia o awa noe mātou te mafuta ai. Ai maise o se awa noe tāla I ailo fina ngalu. Tailili ie mo me alo fai tele o lo o tamau a inga ai pēr lo mātou wola. Waftai mo au wha manuianga mo I mātou. Waftai I lo wha o ngā aina pēr o lo mātou wha tau waa I lo whe au ma lo fina ngalu. Waftai mo le tala le lei ma ona tamau a inga wha alianganga. Ua manuia ai vaenga uma o lo mātou wolanga. Waftai lau tuspa ia o le tusi au ngā tele. Ia mātou sue I ai, ma o lo wha matala ai lo wha maoni, o le ami o tonu ma le wha masinonga. Waftai ono lo wanganga pa ia o lo mātou fisoswani sili. E fisoswani mai I taimi e le so lo le le ai leo langa. O lana wha maisenga foi I taimi o wha anoanoanga. E siri lo mātou wanganga o whaaftai lele ie, ono o le ngalwenga alofa na whaia e Yesu Keriso, ilo na maliuti ngā malono toi tū maanu mālo, ua mātou maua ai le hawa noa I le ola I whaavavau. Ia tū mau pēr I ate ia o lona lava vi inga, nei maaso uma se ia oo I le whaavavau lava. Ai ua mātou tau tino atu lava ma le anganga wha amau lalu. Ia lo mātou to I lalo pēr ona o le o langa se ma le angasala. O mātou tau mamao ma la au fio, o mafua ai ona manu mālo le tia apolo I o mātou o langa. O le o langa le wha maoni I tiute a mata mai tutonu a inga. O le whialo alu whai I upu sua malie ma mionga tau wha se. O mātou whatamala I le o langa whaatino, I le wā o uru ngā li I ma whanau. O le ola sona whai wa whai na ai isi o mātou uso a tangata. Ai maise lo mātou si o manga. O lo mātou whaataua o mea whaatau waa, e vave ma vai. Ai whaangalo I mea tāua o le ola whaatuatua. Tele o mātou se ma leanga o e sila fia o malava. A o la o fio o le tua lofa. E te le taui mai e tusa ma mātou angsala. Ai e te saunia au wala le lei e suia ai o mātou tangata. Ina ia mātou whaia lo fina ngalo. Ai le o mātou lotu. Mā ngalo ai I mātou le o lofa lawe ai. Ona o le maliu o Yesu o lo mātou whaola. Lau fio lava e tumu I whaamanuianga. Se iri lingi mai o whaamanuianga e si o mātou atu nuu I Samoa, whaapea atu nuu I whafo. I ona taitai whaale mālo, ma ona taitai whaale e kāle sia, whaapea ona tangata anu. Ia whaalangolango pea I lau fio ana whai unga whai, a wā li nofo le lei ma le saunga le mū I taini uma. Mātou manatua ma le alofa le nei tū la, a inga o loo maua I whaanonoanga, o loo mafutanga ua motu sia, ie pele I loto maanganga, ono o le malanga, o le maliu, ma le oti. Hai maise lo o auna a o ia taito, ono o le wala aupa ia o le tina pele ina. Ia wha maise, ia wha loto tele ina, ma wha maa whana ina I la u fio, la inga wha anoa noa,
whaapele e ka le sia. Whamanuia mai le nei pol kalame, i lau o na awa o ia teito le whale tua mo le a inga, i e le ngata i lea o lau o na nei i a sau, i le ofisa ma le pūlenga ma o lātou a inga, ai maise o se a la leo mo tangata, e fesosoani i le ola tamu whai ai, i to tonu o le nei atu nuu. Whamanuia i lo lātou tautua, ma lo lātou au nanga o whaia mo la u fio. Mātou te talo le li ia o ai ele o ato o tō le mālosi, o ai foi o whengai ma maiti ngā, o ai o whaata o tolia i maota ngase ngase, ma maota malawa, le li ia iailo mana whaamalo lo ia i lātou. Mātou te talo mo le au mātutua, tua āsina sina. O e ua wha se tua ngalu i whi au māsani, ina ia tau sia pēr i lātou i le mana o lau fio. Wā o lātou whaiva te talo mo mātou uma. Ia manuia na ia mātou whānau, ngā lue mai pēlo wanganga, ina ia fia lau whānau e tāpua i ia te oe, i le anganga ma le wha maoni. Ma fia e ola, e whaia, lo fina ngalo. Ia mamau pēle whili ma le ti apolo. Ono o wha o so songa e a wha aina aile soi fuanga. I tu mau i lau whiolo mātou talitonunga. Ina ia manuia le soi fu au auna i lau whio ma le tala le lei. O le nei afiafi, ma le nei fo i vai aso fou i wha moenga ma fufuanga uma o lo watu nuu wha apelo e ka lesia. I ngā luenga ma whiau, o whaiva ma tiute, o polo kalame maasani ma au nanga. Ia mua au ma muri au lau fio i le nei vai aso, ma ngā luenga whai. O a mātou te talo ia, whaatasi ai ma le tele o te talo lilo i le loto o le tangata lava ia. Ia mātou whaia pēr lo fina ngalu, ai le o so mātou whaatau mānau. Ono Yesu Keriso lo mātou o lii ma le whaaola. A o le manuia ma le file mu mai la o fio le tua le tamaa. O le alofa silisili ese o Yesu Keriso lo mātou o lii ma le whaaola. I le maftanga whai pēr ma lo lava anganga pa ia. Ia lunga o i mātou uma, nei māso uma se ia o i le whaavavau lava. Amene. Tātou pe pese i le pese ua saunia.
Ya, le wa tula mai le tātou teimi le wati wa tātonu ia le itula e ono ia ma le tātou porklame whanga solo pe ona iele ni ia fiafi ia mai se fwoi o le tātou whainga lotu pe ona te pena ina e lana au auna whawhengainga pastala au tanielu ia pe ona iele nei vaenga le fiafi ma le tatala lo ia o a tātou whaasala launga ia a o whapena ona iele tātou atinuu I malolonga ina ua mae a tu sauni ngā loto le tai au manatu I niso I lātou lo wha ngā solo ia nei sauni ngā loto le ni a fiafi matulanga wha a le ekalesia ia avi ia le lofo maleanga le rei o le atua ono mwhauna tātou te mawala nei whiloa inga I lungo pe au manganunga lo le ea wha aftai e tuai ma wha māloi lan au auna ia ono le tātou sauni ngā loto le ni a fiafi ia I pele anga le lei o le atua wha penao na wha wina lana au auna I taimi umalava e wha pena ona fola fola I lana upu wha wina I le whata whaitaulanga po so se whata whaitaulanga e maua I avanoa ia meiso le tātou por klabe ma le tautua a le Radio Samoa ia pui fwoi manga lei le atua I lana au auna le nia fiafi le toe tali watu I maota malawa ia ma ia wha manuia fwoi le atua I whi au mga ruenga o le neiva yasu whaptai pasta. Bye.
O nai vivi inga nao le tua i le nei fuwanga le fiafi ia ma le tātou porkalame pe o nei ai le tautua le Radio Samoa se fululima iwa tolu a mo. Ia mai le kalesia e whankasa mai tanunga manono. Ia whapena foi le kalesia me tutisi mai tula ele. Ia ma le pesele nao le malo ilunga mai le kalesia me tutisi a polima. Ia pe o nei ai a tātou pesenga ia o au whaipese o au talavau. Ia matatou mafutanga i le nei fuwanga o le aso sa manatu sa anga le leile atua i lau sa ilinga ma lau tapua inga i le nei sa pati po le nei fu i aso sa o se aso sa e whapenao na tātou mafutai ia i le mafutanga wha le kalesia ia matatou whafo i atua i le vi inga ma le whaftai le atua maisi ai o se whamalosi sa awala mai iana au na whawhengainga. E lalo manatu mawalunga ua whaamanuia ina lo loto malo wanganga i taumaftanga whaleanganga o le nei aso. Ia mai manatu foi, ia e whelanu lanua ia mawhauwhaunga le ngata foi lea o le kiliva ina o le upu o le atua ina ia nofo le lei i lo loto malo finangalo. Ia ma whawhetai le atua pe awha apea ua teu le upu o le atua i lo mawhauwhau. Ia a maise ai o le pui lea molo wanganga o le vaitaimi le neua iei tātou. Ua ese mai le 2 tausanga talu ai. Ia o na vaitaimi ia masalo pe a tele ni ainga saini telefoni fale fo i ia e le to tele le o te tala noi le tātou tunu o Samoa. Ia ai pe ua tele ina ngaoi e le telefoni ma faufau o tātou tangata. O aso fo ia, tātou anga i le lotu. E tasi ale mea tanu mo i le lotu. Na o lau taulanga, ma lau tusipa ia. Ia, o taimine wa iei tātou. E le ngalo re kelfongi ales. Ai alu le fale saa ua le aima se tusipa ia. Wa alu le fale tatalo e au noa ma le upua le atua po le afionga pa ia le atua. Ai, tatala atu le ato. O le kelfongi la piko i lunga. Ia masalo pe ngai ke alua malau ako ngai ye sau pe papinko i kokongo lau ako ale te alu le fale tatalo le atua. Ia o le telefoi o taimi. E tele ne tātou whaonga ina le upu lea i malu tapua i o le fale sa. Te lo ilo po o tau elo mawhawhau le nei taimi. Ia o le fale sa. Se asa e whalongo ina i aso i o tātou whaonga ina. Ia le tauina leo fale sa ia inisi taunga ia tasi ale tau ai o le fale sa no winga atato wa ngai matato wo le fale sa no winga o se fale mamalu o se fale lo iai le nganga pa ia o le atua ia fatela le tala le temile nei mo o ai i fale tapua i o le atua wa awala mai ai le ti apolo e mafua mai i lo walu atu i lo ainga ia maafisi atu le anganga leanga. E mafua mai lo walu le fale sa ma tilo fua i lesi tangata. E mafua mai i lo vevesi le fale. Ai tele i alu e ave lau taulanga o le vi inga i le atua. Manitua, ta pena mua muoru tātou loto i fale. Nga e tātou wolo le momoli le taulanga o le vi inga ma le whawhetai lomo le atua. Pa popo tuai ma le launga ina o lana fionga mai ana au auna. Kia ru fale o te lea o whamanuianga. Le aise to e vevesi. Ia, manatu sa mau e tātou le nganga le nei aso i so se fale tau pua i pe o nei ai. Whaatai fo i ana au auna ia ona o le tapena ina o le upu fola e whapena ona whawhanga ina ai o tātou nganga ko ke lo kako. Tasi le anga ruenga e sele whaingata. O le melo le tapena ina o sau la unga po o sau mawhauwhaunga whaaleanganga. A meise lava au na le atua mo le aso sa. Lona winga ia whapena ona la unga mai le whaiwhiau. Mo moli mai se upu whamanosi mo tātou. Ai tatala atu o tātou loto mo tātou nganga. Ina ia sauwhanga le upu le atua i tātou loto. Ia o le se tapena o le sie e su e lotus pa ia le whaiwhiau la a maka le lau. Ai kakangi lo marke le fongi. Se fulu fitu minute o te ale itu la e ono male tautua le Radio Samoa se fulu lima iwa tolu amo ia mana ia tātou pespesenga o vivi inga o le tua ile nei fo i vanga ole a fiafi.
Ole kale sia metu tisi mai fanga tono ia panisi na fatunga mo tātou ile nei fuivanga ole a fiafi ia pe o le tātou por kalame i o dai pese pesenga whalenganga ia pe o na ile tātou tautua ile nei fuivanga ole a fiafi na ua lus fulubirute lea ua te aili tu lai ono whanga salopea tātou pese pesenga ia vivi ingo le tua ia ua malolonga le tātou tenu Fatalo fatu tira sa ene lunga le tātou YouTube channel. Taile fata si mai. Fatalo fatu ya wota si osi matai ai lunga le tātou Facebook page. Ausi BJ Liam. Fatalo fatu ma lole soi fumanuia papali isina limsa leo papali. Soi fumanuia papali isina alo fatu. Nei fenelevi. Taile fata si mai le nei fo iafiafi. Alofa moia ia tau mawhai E tongi le maia ia whaasawai Tongi le maia i mua peau Oi tawhe se uso i tua au Alofa moia ia tau mawhai E tongi le maia ia whaasawai mamao Ne ngoto o ia e whaavavau Pauta ua tali ngoto o ia Sauni le waa ma filosofia Tongi le maia ne te amamao Ne ngoto o ia e whaavavau Pauta ua tali ngoto o ia Sauni le waa ma filosofia Se tonga fiti e whaaolai ngai Ale langa ina I leo langa nei
Ele toe maua o sona lelei Amoto o ia ele toe mawhai Se tonga whiti a whaola i nai A lela le ina i lela manei Ele toe maua o sona lelei Bye.
Ole vi ingo le tua ia mai le autala vau me tisi ofisa I fongaa ia pe ona ia le tato por klabe male tautua ale radio Samoa se furulima iwa tolu amo ia malana tautua fa au pe le nei fo ia so sapati ia male tautua ino le tato te lupa natu ia wa maua fo ile nei avanua tau e fa penao na faisi na malolonga ina wa mai a fo isa uninga lotu matapua inga sa nga i tu ele tātou tinu i le asu sa. Ia ono nei atunu e whapena ona whaingaruenga aso e fitu o le vai aso. Ia manatu fo i eniso i la tau sa whaingai mngaruenga o le nei asu sa. Ia e whaatalofa ma whawhelua i tu ele tātou por kalame ia te oto umalava. Ia mano lava le ngā lulue, malo fo i le whaamalolosi. Ia manatu nisi vaangara na pisa nga i le tātou tinu ia ile ni fo ia so sapati abo fo isa vanoa nga ile sauninga lotu ia o le tulanga le nai o le viinga mal whaatai le tua pe o ne ile tātou por kalame whaatalo whatu ta Steva malorso I Fomaruia mai kempa I Ausetalia le matangi e angi ia mai le au whai pese a whangatongo metutisi whangastolo I tātou pesepesenga whalenganga o le nei fo ia fiafi
Vingo le tua ia pe ona whaafonga mai ele nei vanga le fiafi e kalesia me tutisi mai whanga tongo I Amerika Samoa ia ma le tātou porkalame o pese pesenga ia ma vi ingo le tua pe ona iai le tautua le Radio Samoa se furulima iwa tolu amo I le nei foi vanga o le fiafi whaantalo whātu tā Stiva le ngata foi lea fale Knowles le mafuta mai malo le soi fomruia.
O nai viviinga o le tua ili nei fuivanga o le fiafi ia ma le tātou porkalame pe o nei le tautua. Le Radio Samoa se furulima iwa tolu a mo le nei a fiafi. Fatalo fatu nei woma nei paanga o lo bau ma le tātou porkalame ia ma le tautua le nei a fiafi. Ia maua fo i lewa noa sui tulanga i le sunga le li au hao ia tainto taloto. Ia ona o le wala aupa ia le tua siona tua a. Ia pe ona le mawhai e ona awe mai. Ia mole whaawawino le tautua. Ia au lewa suitulanga i le imwhai ona whaawawpia le tātou porkalame ma le tautua le Radio Samoa se frulima iwa tolu amo i le nei a fiafi.
Ve ingo le tua ya ma le pesele na o fa ingo ina o le si inga mai. Ya mai le e whakasa a polima pe o na iai le nei vanga la fiafi. Ya ma tatu te talo tui le tua ina ia fesoswani atu. Ya ma pa i atu on a awa ngā lofa. Mo le tatu atinu uma ia o loo ma fatia i mai o le tino. Lua minute o tele tu la fitu e ka le se me tu tisi mai tanu ngamanono. Mai mele upu na maliu Yesu awa tala mai. Mai mele upu na maliu Yesu. Na maliu Yesu awa toe o la mai. Ase aleluya, aleluya. Tapi tota tawali i ase aleluya, aleluya. Tapi tota tawali i pese. Pese aleluya ilo tato wali. Mai le upu ua fatua nei. Mai le upu ua fatua nei lunga mo tato. Mai le upu ua fatua nei. Fatua nei lunga mo tato. Ase aleluya, aleluya. Tapi tota tawali i ase aleluya, aleluya. Tapi tota tawali i pese. Pese aleluya ilo tato wali. Mai le upu ua sauni mai. Mai le upu ua sauni mai se maota mota to. Mai le upu ua sauni mai. Sauni mai se maota mota to. Ase aleluya, aleluya. Tapi tota tawali i ase aleluya, aleluya. Tapi tota tawali i pese. Pese aleluya ilo tato wali. Mai le upu tato te tumawai. Mai le upu tato te tumai mai e whababau. Mai le upu tato te tumai. Tumawai mai e whababau. Ase aleluya, aleluya. Tapi tota tawali i ase aleluya, aleluya. Tapi tota tawali i pese.
Ua se fulu 5 minute ua te aili tu la fitu. Ia, male tautua whaawapea le Radio Samoa se fulu 5 iwa tolu amo. Ile nei fuivanga la fiafi male tanto por kalame whaanga solo. Ia a o yeili tanto tiru i malolonga male telo por kalame whaanga solo. Ole nei fuivanga ole sapati. Whaafeilua i atu ya mu eli whaaftaile whaatasimai. Le ngata fo le pele fa lili lungo le tanto YouTube channel ma lo le soi fu mruia fa taile fa tasimai ia ile tautua ale Radio Samoa se fu lima iwa tolu a mo. So you think you know Wix. Do you really?
Nai pespesenga fale nganga mo tātou le nei foi vanga la fiafi ia a o ye le tātou tinu I malolonga ia I sauninga lotu pe o nei ia le nei foi ia so sapati lo naso se fulma tolu le nei ia o le nei masina o tātou au mai I le lofa maleanga le leio le tua ia madatu foi o mau foi sina teimi e fai foi masina malolonga ina ua mai atu le telo sauninga lotu sa ye tātou le ngata foi le o niso I lantu sa fia ngai mga ruenga pe o na masani ai. Ia o nisi fo I sa I maota malau. Ta pena ino le to na ia ma nisi fo wa. Malama I fo le tae au wha le seki fo I. Ia ma nofo ia le fale. Ia ma le lotua ia le aso sa. Tata umalava o ila ngona wha pena I teimi wa le lava. Ia I fo le teimi wa alu le sauni ngā lotu. Ia o nei vaenga umana pe o ni ele ni atunu I le manulu. Ia manatu foi o lo fia ngai nisi o maftanga ma tulanga pe o nei ai ia fonutanga. Ia le ngata foi lo maftanga nu malalafanga ia o nei ainga. Ia pe o nei ai ia le nei atunu o tātou au mawai. Ia whatalo whatu mo I lantou whapena o na maua ma le tātou porkala me lunga le tātou Facebook page. Le ngata foi lo le tātou YouTube channel. Whatalo whatu pali sina whatel whatasi mai lunga le tātou YouTube channel pele whalili so I fumanuia ma lo lava le whatasi mai. Ia ale ngata foi lea ia mo I lantou umalava pe o nei ai nei fene levi ma lo le so I fumanuia whatel whatasi mai ile nei foi vanga le fiafi ma le tātou porkala me ia ma le tautua ale Radio Samoa se furulima Iva tolu a mo. Whaafiloa I nei ta mama nei tina matutua ma lo le so I fumanuia e foi le nganga molunga ia olo I le nganga le o le tua ia te o tau ia ma maftanga ana ia whanau ia pe ona ia le nei tinu tātou foi olo malanga mai ia I le tātou tinu o Samoa whatalo whatu le Radio Samoa se furulima Iva tolu amo ia pe ona ia le nei foi vanga o le a fiafi ia oe foi le nasa e anga I le lotu ia a whape ua saule la unga le whaife au o maua io e na ia ongo sa kako ole ongo sa ia Tatongi le ola ia mai le ola I wawenga Fa no no chele olo uanganga
over ai i le tele o tangata muli atu ia paala na le atua ua lafo i lava o talofa le ola au fangu ia te oe o Yesu le leo mamoe pa poto o iso o se mea pe tele talia e anga le pea o inei ia isi Tongi leola o Yesu na umai Alua tala i atu o na swafa O au tupe o ni mea foki fai Nau tu fai atu no wona mai mana oi Tongi leola o Yesu na umai Alua tala i atu o na swafa O au tupe o ni mea foki fai Nau tu fai atu no wona mai mana oi soe ina tula ia tanga nei loa i le tusipa ia vai tau loa ia malama papa ia loa maleo langa talo pea ia Yesu awa e te fefe pe tenga tete o soi fua le siri ese ati wha poto o iso o se mea e tele talia e anga le pea foki nei ia Yesu Stomi leola o Yesu na umai Alua tala i atu o na swafa O au tupe o ni mea foki e fai Au tu fai atu no wona la e mana oi Tongi leola o Yesu na umai Alua tala i atu o na swafa O au tupe o ni mea foki e fai
Ole si fonga mantongo fio la fai pese le sanga la sisters ya badisi na fatunga mo tatou. Ya oto wo mai, ya oto umo mafatia, matinga ingai avenga, ya o mai, o mai. Ai wako kio mai ya kia, mai teo mai ya Yesu, e mano lo ai oto. Ai wako kio mai ya kia ulanga kele fu ingai meyo kiki ngai fu ya uia. Nai pese nga fale nganga, ya awala wafoi, le tanto tenu o mau, mai le tanto por kalame, ile nei fuwanga le fiafi, o to umala o mafatia, mati ngā inga I avenga, whaafi tauli o le nei soi fuanga ma le nei o langa, tātou tuu ia Yesu o ia visosoani mai, ia mō mea uma mafatianga, ia pei o nei ei tātou ile nei fuwanga, ole a fiafi ma le nei soi fuanga o tātou iai, o le siele ki ngā inga ngi mai, Ar momor ki ngā inga momor kele momor whaalawe lawe. E ke no e ki ngā inga menga whaalawe lawe. E te mai ai. Ioi. Ti ngā inga. Ia I longa lue. Ia e tausi ei lau ainga. O le mea sili na mataua. Ia mafso swani fo ina ia tātu ainga. O whaamuri mai le tātu a tenu tāua te le vaanga le na. Ia iau whaamuri anga e maua mai. I le teimi muli. Ia awha peo I fo ni vaenga ngai ke ki ngai ngai te sila fie le ta ua maunga kamalanga wa tau na whapasi. Fiso swani le ngango le tua mo tato uma I le nei fo I tau sanga. Se furu valu bidute o na tale o le tu lai valu. Sina vai a tauti Se moni lama se oli Pea e ale tamau ainga Ma ufale mananaya Se avera amo Ua o salamo
O tau malo soi fua pea Se oli e moni lea O tau malo soi fua pea Se oli e moni lea Sausi e li'i O le tangata I tumu I le fia sili Tatou fasi o tia pei Ui fea na miti O le tamai titi faa mawalua Pai mai e I foa tu tatou uma Se o se fao le aso le ne e mawai le unga A o reu pena leo lumatua O e lava na taula mua Aua le fasi o tia ae la foi tatonu o le lua O le ata le olo usola e se mai E anga sala tele sa e ai Toa tuli matatalo o le lua e le ai o se vai Totana, totana O le ata o lo tau lo fale pua puanga Tau pule pule ngale ana Tia fasi o tia se tama Aina suia e le atua ame mala o le faa o la tanga Tau filo tatou awa Se I tanga I le au mitiana I li uloa o iu tamato e sui le polo kalama E o uso e se talofa Awa le ave e se alona ola Ai faa tau atu o ia e fai mapolonga O uso I le fa'aola tanga Olo o ali ali mai pea lava Natura fa'auso yo se fa'ole taula malanga Tau mawhai e sa sa ale toto Ai ufi ufi isi o poto Le inga lolo o soifua le atua o ia popo Totana, totana O le atalo taulo fale pua puanga Tau pule pule ngaleana Tia fasi o tia se tama Aina suia e le atua ave mala o le faa o la tanga Ai amu ia sa tau le alea Pe a faa pei o Iosefa Nona lo fai le atua e le ilave ai se upena O ala vanita fotofona E tau mai le ai no ona Fai mai le tusipa ia e ufi ufi mea umai le alofa Totana, totana O le ata o lo tau lo fale pua puanga Tau pule pule galeana Ia fasi o tia se tama Aina suia e le atua ave mala o le faa o la tanga Totana
ia fasi o tia si tama ai la suia e le atua ave mala o le faa o la tanga ai na suia e le atua ave mala o le faa o la tanga ai na suia e le atua ave mala o le faa o la tanga Oh Yesu na apa mai kona alofa matai taya tua uile sa olotona langi uatumu ipua-puanga ale tele mai o whaingata o Yesu na apa mai o na alofa Taya tua unile sa olotonga Oya ile file Ipua-puanga Oya ile file Ifaingata Yesu na apa mai ona alofa matai taya tua uile sa olotonga Beya o se fatu na tanumia ai ua leona ile tele o lutia ai ina ua suluvia oile malama Tala Oya ele filemu Ipua-puanga Oya ele filemu Ifaingata O Yesu na apa mai Ona alofa Taya tua uile sa olotonga Io e monia lo o taola Ipua-puanga Sana e tuku pea Awane I o tapopole I batani
Ea o nai pesa-pesenga whaaleanganga mai le sunga ia Suliveta Kurene. Ea le ngata fo leo nisi o tātou au whai pese pe o nei eile nei a sosa ma le tātou maftanga ina ua mawai atu le tele ea o sauningo le nei a sosa po le nei sa pati. Ea pe ona uta ua le taimi ua sola ia le atua pe awha pe ua maua se mea o ngā mo oe i le nei a sosa. E te alu le fale te langona lo fia ia ma langona fo le nganga o le tua i lo tangata ia ole oli le nama i le tua ia ona whapena lea ona mamoli atu mo siu ainga ia siu to lua ma siau whanau. Awa peua mai atu le sauninga ia ise me o whapena ona e le fia i manatu o le a e le maua whamanuyanga mai ana au auna whawhiangainga pe ona iai. Ia o le nei aso sa e le tintilantu le tātou porkalame to tele nei au auna le atua ia o le ia tātou porkalame pe ona iai tasi fo i lea au ala e whapena ona mamoli atuai le afionga le atua i lo loto mo lo wanganga. Ia tātou fo i le maua se teimia nga i to le sauni ngā lotu le nei aso ona sa e whianga i mga luenga ia ona sa e nofo i le fale faile kuka ia manisi vaenga pe ona iai ia manatu o le avanoa tāua le nei ia e whapena ona whawhiloa ia tuai mo oe ia le ngata fo i lea maua sina teimi ia e whapena ona e whalongolongo ai i te leo nei au auna ia pe ona whatasi mai ia e whapena ona laungaina ma folofolaina le upu whauina le atua i le nei fo i aso sa pati. O le tātou porkalame masani ai aso sa te itasi whaingoina o le ulua i alofa ia le ua whaatasi mai au na le atua ia ma le tātou porkalame ia le sunga ia to whawa fefe le ngata foi leo le sunga le titai to ala manufotu whao funuu ia ma le tātou porkalame pi o nei ai le nei a fiafi awani ngalu ia te oe o na maua nei a vanoa tāua tātou te whaalongolongo ai ia ma whaafongai ia i le launga ina ma le folofolaina o le afionga pa ia le atua ma e to e tilo i fo ia i pofese i kula lolangi o ia i lo lua i alofa. O le tātou porkalame ua whaatasi mai ana au auna i le nei fuwanga le fiafi usi mai le whaafofonga ia mo le tātou porkalame pe o nei ai le nei fo ia fiafi whaafeiloa i ma whaata alofa ia i alo sunga i auna le atua i le nei fiafi mana o le soifo maruia. E velo fatau va e fai ma ufonga fo i o le porkalame ua whaingoina o le toi whaolaola le urua i alofa. O te whatarofa tua i Samoa i lau whaafonga tapu ai mai. I paanga masani ale nei porkalame pe o na masani ai po a sata i tasi. E velo fatau va o te whaafelo i atuai ma whatalofa atu i sunga i ri i whaif au. Tunga i whaafengainga mo tau whaitua, singa i ao mo tau whaletua. Ngā tai leo te māma tina mātua si o tātou atunu. Ia mātou te whawhero i atu le nia fiafi. Manatu sa whapeo na maua ia ni tātou mawhitanga whale i kalesia i ala i tāpua inga le nia sa. Nā tufo i sa whamoni ina i tātou i upu fola mai ana whiong mai ana au auna ia ao mafuta i tono malu te tasi. Mātou te fia lava le nia fiafi. E ulawa le malulu mai a fafu. Ia e mana ele mafanfana o le nea fiafi tono le nei potu. Mātou te ofolo fatu ai ma whaatalo fatu Samoa. Fia lava le meo e maua mai ai a le nei porkalame. Mātou te whaatalo fatu i hate oe. Ia a vea le nea fiafi o se a fiafi mafanfana tātou mafutanga e ala le folofolaina o le upu mai le tua le nea fiafi. Mātou te whawhilo e tfo i ma o folo fatu i o nei o tātou a inga o lo o maua i ngase o tino i tono whale mai. Ia whapea fo i a tono whale pui le whangaloina lama o tou le tātou porkalame. Pea whai lava lo e fia e te mafuta mai i tātou porkalame i pōtai tasi. Ia e fia fo i whatalo fatu i le sunga ia sau le oro tū mai le foe le nei fiafi. Ia warfau mai na foi por kalame o le nei po le sa ia tonu a o lo maua foi tala i le sunga le lia wa o mane ainga
ia o le talo ia wha maise le nganga o le tua, whianga iei au auna ma maftianga o le soifuanga nei, ia au tātou te pole o la Iesu, o lo alo sauni se men nofoai, a whai, e toi foi mai, ia mai vinatu tātou whelo e mai pele ia te tātou, ia wha maise le nganga o le tua, ila na au auna, ia wha peo a inga, ia ua foi ia le tu ua le malo i mafutanga mo tātou mātua, mātou, mana tua foi le nia fiafi ia, na yo mātou wō maainga, le ngata i lea o so se tasi lava e fia le nei por kalami o lo mafuta mai, ia mwea lava lo ma whatau vaa, e whaawau ina ele tātou por kalami i pōa sata i tasi, ia ua lava lau whaafonga tāpo e mai, ia whaatalo whatu foi i le tātou au whainga ruenga o le mwhaina mātou mafuta le nei a fiafi, ia e tali tonu lava le wha moe moe o lo o tu talum tāpo e mai, e ngata leo na yo tātou a inga i wōma paanga, ia e maise o na yo tātou e ka le sia, ia talo whatua i le nei a fiafil tātou por kalame, ia te outou malama o lo mafuta mai i le nei a fiafi. Ia e whatalo whatua i tātou whailaunga masani o tātou por kalame, ia le sunga i le toina ia monfotu toala, whaafunu o ia lava o le fofonga o le tātou por kalame i pōa sata i tasi, ia iai whamanianga le tua, i lau suenga, vea se vaenga o le fionga le tua, ia e whaimata i ala mo i tātou le niva i aso, tātou te lata atua i pēr le no fuali i o le tua, ia ai moro whaatau waa o te whaapea tua i Samoa, au tātou mafuta i le nea fiafi, ia manuia le tātou mafutanga i le nea fiafi i le whaatasi mai o lo tātou tamā o i le langi. Lau sauni es tātou talo, ia o na so atua i leo tātou por kalami. Le atua mamanai, le atua le tamā, le alo ma le anganga pa ia. Le neitu la le fiafi le atua mātu ti whafteia le alofa ma le anga le leo lau fiu. O na o lau tausinga ma lau puipuinga sa vau e se mātou. E ui la fuera mātou le wheiloa ai whewa a ia i le atua. A iei lava le talitonunga ia i mātou le atua wa vea lava le ia la leo le li ie. E whai ma mātou so tanga i o mātou tangata e fia. E whaafofonga ia ua fionga i pōa sata i tasi. Le atua mātou te talo wha mole mole. Au mātou whauina nei por kalame le atua mātou te talo. Ia whapeo na alu male mana o lau fio le li ie. Ina i whapeo na mātou lata tua i pēr ia te oe lo mātou li. Ma lo mātou whaola. Mātou te talo fo i lau fio le atua se i e whamanuia. Ia au na whaife au mo lātou hainga. O lo whapea o na whaafale le malu i so se i tū le lalolangi. A wālawa le fola ina o lo fina ngalo. Mana tua fo i le nia fiafi lau o na ia taito ma le ainga le atua. Ta talo i leai lava se mea mātou te mawhaia. Wana o na mātou ta talo ia te oi e iai le wha maa whananga sidi a lau fio. A wā leo le muta anga leo le mātou wha moe atu i le langi ma leo le wha mawau. Talo lau fio, wha manuia lau auna ia sau. Leo lo tu lai mai le foile nia fiafi. E wha umaina por kalame o le nei pō. Ta talo i iai au wha munianga i lau auna. Le ngatai lea o le pulenga ma lau whaingaluenga le Radio Samoa. Su lima iwa tolu a mō. Ia wā lava le tautuaina o loa tunuu i aso ta itasio le vai aso. Se i ho mai lava i le nea fiafi whamria lau fio. Ia i lātou lo mai whalmai. Whamria lau fio ia i lātou lo no sala le tu ese. Talo fo mo au whamrianga na i o mātou ta māmati nā mātua. O whaingatama o le mawhai o nā mafuta atu i malu i tāpua inga. O na le tūlanga so i fō matua o i lātou. Ia mātou te talo lau fio. Whamanuia mai lau fio. Mātou mafutanga ma mātou pāanga o ainga o wōle nei por kalame. Ia e silia i lea o na mātou mafuta. Ia ma Samoa o mwhai o na maua maile nei por kalame. Whamanuia lau au auna o le la. Whapea fō na wholfolaina se waenga lau a fionga le nei pō. A vea lava ia lau a fionga le tua. Ia o se tapasamo i mātou. O se whasiringa malosi o mātou o langa whaleanganga. Mātou te lata atua i pē lau fio. Whamunia le au whaingaluenga nei por kalame. O lo mai moa mai, ma taptapua i mai. Ai sire lea o na mau runga i se vi inga o lau fio. Whamangale ni o mātou wa leo. O mātou selo mātou tama. Ta lia mātou talo le nia fiafi. Ono Yesu. Amen. Ia e le tato nunga o le ua. Ta mua fo i leo sa ona nei. E o folo fon fa filo a isa moa i lau.
tapo inga mamala lau mai moanga pa ia malu mai tono maota malawa ia maso se vaenga lava o lo e maua mai aile a onanga a mata fo ele le uso fo i po le sunga ia sau ia o le mate te tala ma le fai te toa o le whapeama ua le sunga le a o ia teito ia ai o le haunga ni po kalame na le ta ua lava le suafo sau o ia tiuta ia fia status ia o le fo ua maore nei lao le ia fia ilo ia male au ona foi ia o lo fita i tunga ia i faiwa foi o le nei ia fia le aso salo na lua nei masina ia vi ia i lava le atua tali tonu Samoa ia o le ua le hai lava se vai panoa ne lau whaafonga ni tu la fiafi ia le pa ia foi ia o fo lofa mo o ngā lofa foi ia o ni au na fatau va ai ala foi ia le por kalame a mata o ni fiafi o ni sa ia ia foi nisi o por kalame la u fainga venga lo muri mai manatu le netu la ia le fo mai o na ta o itar sanga le tatu tapa au si le langi ta male alo male nganga sa o le tua e manuia i lau whaafonga mai so se vaenga o lo e mau ai le tatu por kalame ia i le toi tele na wase whaamatalanga le ua whaailo mai fo e sunga fo i le tiu tele netu la fiafi le tatu le tio ia o le singa ngase fo e le tua a fo i politina matua o le sunga le awa o ia teito pol matua taulangi ia e pangalea ia e leo fina ngalo ia o ahinga mai kalisia lo tapua i mai fo i pita ia o leo o tua i le loi fonga malingi tauna ia i pere fi le mu ma le mafana o le atua i le sunga i le awa o ma le tua e mai se fo na yo na uso matua whaafine tapua i mai Samoa o alo fo i ma ainga pele ma le uwhinga ruenga tutofia le atua o le tatou porkalame ni netu la fiafi o le fo ua umo ta patu lia li tata i le pa mai mafuta ane o le anganga pa ia i lau whaafonga ni netu la fiafi ia se mata upu fo i taua ina ia tatou langona ina ai pe o le autu o le nei porkalame o le toe whaaola le urua i alofa mana e ia le saunoanga sunga ia sau ai li amataina po o fea o iai lo urua i alofa ia sau le lei ia e sola al tangata ma e ngalo tangata le atua ai le tai ona sola le atua mo oe pe o te leanga pe o te lei e wha maoni ale atua e le sola no urua i alofa mo oe ma uma i tātou uma. Ia o ni nei leina mai le mata upu muri lavole tusi le apostolo au mauma wha au ua fo i le ngā ruenga le atua i lau whanua Roma ia ole au mai aini nei so faitau ia fatau ina fo tatou maftanga masani ile nei tu la fiafi Roma suma le lua ma te faitau fela fola i me fai upoiva e fa ngata mai ile fai upo lo suma le tasi Roma lo mata upoiva a sfuru ma le lua lo na fai upoiva a mata le ma faitau se ia fa ngata mai fai upo muri e lua sfuru ma le tasi tamalo fai o le tele lavo le talo o le fai lo atu le lavo fio ele mafaya lava e tangata la ngutu le anga ma le anga sala o na whaamatala i ni mawhauwhaunga la wafionga i mamana e pa ia o upu moni mai lo fofonga e pa iatu o se vai manino e pa iatu o se fusi manua e pa iatu o se vai nini ai manu o nu o whainga le anga sa tani i o lato fina ngalo mo mato loto le savalinga wha alvayaso e pa iani pa ifo pa imai mato te a manuia e ala ia wafionga manuia mai la wafionga la awhaitawina ono Yesu amene ia sauno ia lau sunga to fai tamua ia li fai upo sfuru lua leo la amata ai le fai upo hiva le la amata i ta fai tau ia se yo fai upo lusu man tasi ta te fai tau fai la fo i mele nganga fa alu fai upo hiva aua nei fatanga alofa ia ino i le leanga ia pipei i le lei ia fe fa pele ai i le fe alofani o uso ia tau solo mua o na ava o le tasi i le tasi aua le faa vai le filinga, ia maalosi le loto, ia au auna i le li. Ia oli le faa moe, ia ono sae le puapuanga, ia fina nau i le tatalo. Ia tufa atu ni a autou mea i e mātitiva i le aupa ia tau sisi i le alofa i tangata ese. Ia faa manuia atu i e faa sauwa mai a te autou, ia faa manuia lava, ai oa le fetu. Ia outou oli whaatasi mai ua oli. Ia outou tangi fo i whaatasi mai ua whetangisi. Ia ngā tasi outou manatu. Awale manatu i mea sirisiri. A ia wheoa i mai wha amawalalo. Awale wha afia popoto.
Aua le tau i atu le leanga i se tasi. Ia sa uniuni me e tusa i lumo o tangata umanawa. A whaia ma whaia ia te otou. Ia otou nofo le lei matangata umanawa. Le au pe le. Aua e tau i atu masui. A ia otou tu uatu i le toa sa. A wā ua tu usia. Ua whape mai le alii. O ia te au le tau i masui. O te tau i atu. O le nei. A matela ina le ua hita ma ia te oe. Whawhanga ia te ia. A fia inu o ia. A watu ia te ia e inu ai. A wā o le a mio whapena. E whawhau pu e aimala laola i lunga i lona ulu. Aua le whaato i laloina o i le leanga. A ia e whaato i laloina le leanga i le lei. Amen. Whamanu ia tele mai le tua e ala i le whaita wina. O lana fionga le tuspa ia. Whamai le whaaulu tala le alo au tu i hele mata upu le sifuma le lua. O le ai o ia tō paulo i le ekalesia. Ia le lei ala toa mio. Amen. O le ai o i atu, po le lapata i atu, po le faufautu atu, po le toiti ma i atu o le whaife au paulo i tangata Roma. Po le ekalesia i Roma. Ia le lei ala toa mio. Amen. O se fesiri matamata te tele mo oe. Le atali i pele o le atua. Le afafine o le atua. Le whanau pele o le atua po o wo Yesu pa anga. Ale nei Paul Kalame o le toi wha o la ola le lua i alofa. O ha mai la ua mio. O ha mai la ua mio e tau fona maa fesiri i ai. O ha mai ia. Lo te ilo le seki ala mio la utamoto o wha. O le wingo ala utala sa mo. Te ila vai. E ulu fale me le uso ato o wha ele. A salen tona e tu nei. Le ufuto atau nu uma sao ti saula ua. O le ai ulu mai le uso nei ato o wha. Tu tono lo u. O le ta vale le atua. Le ute wha ngai. Saula ma le meo le shopping bag. Fui le yei meo a voka ma. Meo mori seina. Ta ilo i eini mori seina o maimani seina me le atu nu leo seina. Pe tu tusa mori seina e tu a fale le maota o le. Sua mali. Ia te ua le tofu tātou a i seisi a wala au mai i le tio. O na tufa atua i leo nei mori seina le tu toema a voka. O wha ele le hanga. Wha manu yanga le tua. Ia ua siasa lava o na i loa e lo uso nento to se mori seina ma se a voka. Ia o wha manu yanga le tu iso na whali tua. E vi ia i lava la le tua pe o le au mai a te tātou wha asoa. Siaki loa lofa. Wha mai o le fautuanga a paulo wha maalosi atu. O no matua le hanga au langa ma. A mio le ekale sia i Roma. I lari taito nunga ile mwhewona wha pipi atu. I le matango fie. Ma le lua maftanga susu. Ma le atua oe tangata ekale sia. I punonga ma ekale sia. I turi madu ma ta whae fia. O ma whae o na wha fonga mali ni. Tu la fiafi. O le whai upu a mata lava le. Fōringa o lo o mori mai se fe au mo tātou. Aua ne i whatanga lofa. Ia ino i le leanga. Ia pipi i le lei. Lono winga o le upule a mata mai ai. Aua. Tong. Aua le whatanga a lofa. Lono winga o le lapata inga leanga o le anganga lava le tasi. Leuna ia le finangalo le apostoloa o ta se. I laufanua Roma. Ai o le whaawa onga ma le whaatita inga siri. O haina a mata ina le alofa e le iwhatanga whaia. Na a mata lava e le atua. O fese me whaamanu iai, korokota. Lava le na e whaamanu iai. E le au maia pe fo ina maia e le atua le mawa ia. Na o se vaenga o le tino pa ia o le atua. Na ofo ina mai a toa lona soifua. E ala i lona alo pele to atasi. Wha mai na liu tino. Le atua e lewa aia, le whamai eili Ioana Evangelia ma tau poi whawha i poi lusi ma le wha. O le atua o le anganga lawa ia. O i la tau e tāpuai a te, e te tau na tāpuai ma ifo ma au na whamanu atu i a te ia. I le anganga ma le whamaoni. Lea la tātou te, i oe matari tonu ina. Le tofo ina o apra amo e le atua. Le matapuna lusi ma le lua tu sa kenese. Ave lo watali, o lo watali pele to atasi. Alu i lungo le maunga, o te wha ai loa atu i ate oe, e osi mai eile taulanga mū i ate a. Tātou wawa aipe atu u ia iau a au, mo vai, e se e vai o le tangata wha atu utua o apra amo. Tasi lo ua whawhine pele, pe tasi fo lo ua tari pele le aise uso le aise tua ngane, pe le aifa ise uso le aise tua fine.
Ai fa pe atu le fai fe au lau ekalesia mai a lua fine nai. Se ito tongi e le sala ai mai o le ekalesia e. Ave fa fare pui le fiesi fulu tau sang. Ai se fa sa o loto mai se ta mapo se tina matua. E ma fai. E te fiu e sa iri se taimina tala noa i apra amo i a Sara la nā wā. Ma fa au le ole au mai. Au mai le atari. Na alua ia. Fato a mauale le tala ina ua o le mata upu na le sulua fai upu e lima fa mai apra amo i tau le lea. Fa atali atu ie nei ma le asini a wau ma le tama. Mate o i o matapua. Ona mato i fo i mai ei lea. E le i pelo ngia la e apra amo i tau le lea. E fa atasi ma le asini. Fai upa sifuru iwa ina ua uma ona osi le tau langa. Fa mai lor fai upa sifuru iwa ne nao le. Kene sena lusu ma le lua. Mai ona toi fo i lea o apra amo i tau le lea ma le asini. E isi taimi a wha manuia mai lea tua. Ona ngalo leo le uso au ona ia te oe. Tala fo i a tani elu. Na ua wha manuia ma umona wha matala i tani elu. Wha le pou a nepuka nesa. Wha mai ona mana tua le tani elu ana woie to tolu. O me sa elu hana nia ma asaria. Wa o ingoa ia papelonia o sa taraka me sako ma epitiniku. Ia o ingoa o tupua. Longo wa Nebukanesa. Ele ingalo la mai na ole atu le o tani elu ia Nebukanesa. Ona o ana wo ia to to wa ole o to fia nei ia tani elu. E ave matupu. Ne fa mai tato wifo ile atu ole. Ole atana tau fa matala ile fa upure iva. Au ane ifatanga lofa. Ia ino ile leanga. Ia pipi ile lelei. Tote sila fia. E ta ui pe a mausa wa vanua i te mata ma e mai moai fo i le momoko ni tona sumari di malo na fai upe toru sumari toru. O lo iai soa fai tau fa pene i pe a mausa wa vanua. O le nei, o le feo ai ma e a mi o le anga. E le anga ai a mi o le lei. Ai mata fo i so au fa i le atu lou. Se hata fa fai ngofi. Se au fa i fo i le ua pula le tala lunga. Ia le vaenga le pito i lunga. Ai latu le manu wa ai mama nu ale fa ile ai pala se tulo o le ale mana yo le fa ile so oifo o le pala le ma le leang o le fa ile e pipisi tua ma le anga ile se fa imana ia le sama fa penga uma mene o le leanga a o le fa manatu mai aua ne ifatanga lofa ia ino ile leanga ia pipi ile le ale si te mita to te fa ile lof te mia o maua le mana vaola te le toi fa ile lofa le tunga mau ia ave se le mana vaola le tua. Fa mari fa ipusa furu. Ia fe fa apele pele a i le fe alofani uso. Ia tau solo mua o na ava o le tasi. E fa isi ma losi o le upule a mata le fa ipusa furu. Ia fe fa apele pele a i le fe alofani uso. A misa nei lau fa na utingana i lo le pelele i lo loto le se na misa male atali le titipo wo so fo ile ia lau pelele o lo wa fine po lo watali ile i lo watali matua po le fine matua tinana i lo se lo watali ate alu ata mo fa pele pe ya o la se le tama matua o no lo tamo fa mali ia lo watali ile pele ya te pe tai ele fa pe na le lo fa le o me le tua ia fe fa pele a i le fe alo fani uso a mau le mele o le fusi le fa pele a i uso pe te alatu ai lau tapo inga le asa po aso le vai aso ai fa si mai sa wo na tua pele alu maftanga wala tu foi si mulu ia i oi e te le te ingofi te le ita ngofi ai sea ua fusi le tua le alofa le ia te oi le alofa ia le fe alo fani ma le file mu o le tua. Ia fe fa pele a i le fe alofani uso. Ia tau solo mua o na ava o le tasi i le tasi. Lono winga o ia amata i le upule tau solo mua. E le amata i o, e amata ia. A le au. O na maua fo i leo le fusi lea. E fusi ai le fe alofani ma le alofa lea. E maua ai le mafutanga le lei. I to tono uso, i to tono a inga o so sa iete fa potonga. E o lava fo i to tono e ka le sia. Fa mai lor fai upu le suma le tasi. Aua le faa vai le filinga. Ia maa losi le loto. Ia au na ile ali. Amen. Aua le faa vai le filinga. Ia maa losi le loto. Ia au na ile ali. E se le maa na yone upu sole. O upu a tongo a ile moe fau le soifua. Faa le anganga. A ona namu pea le fita i tunga ma le susunga pa uo le au whainga aruenga i le maa lama. Ua mou atu lo na asa. I fata fai taulanga i fia, la unga mamatua ese. Ia, e umale upu ia fola, ai fa ahi use apiri al fai fe au, na ia uru fale i fina ngaloma ai,
le upu le tua e lima te ita ina, e leo ina, e tau sia i fo i tātou, ilu i tau mau whāna, whana le whiri, i le tātou sāwa lingo le vai asu. Aua le wha vai le whiri ngā. Ia mālosi le loto, e leo le mālosi fo i le te ita ai. A le mālosi leo le loto, e māfua mai le una ina le anganga pa ia. Po le a lava lo watu, lu ngala lo, e a vea lava oe ma aulia. To o iai le tō whāma, le sa i ringo le moe le e kālesia. E longo fia fo le tō whāwha le tua e le so ona si ia, se tu lo. O le tō whae toi whesiria iai le whawhenga, inga whape, ia la atu tamama tua, por tina matua o le tātou e kālesia. E a mai a le tō whā, o le tō whae, tō o manga iai le sa i ringa, o le fia mau o le wherofani. Pea o na luta, upu whai o a inga, me se o le ngā ruenga pele le tua, a fio anga manu. Esa le mātango fie. Ia oli le wha moe. Tā ua i o le vaenga le au mai. Ia oli le wha moe, ia ono sai le poponga, ia finau i le tatalo. Tau te sila fia, pa anga le toi wha ola le urua ia lofa. Ia, e se le tā ua nei upu. Upu ia toru au mai le whai upure su lua, oli, ono sai, finau le tatalo. Le toi au mai amo tātou, ia oli le wha moe, ia ono sai le poponga, ia finau i le tatalo. E alona e oli le wha moe. Ona te lava tia lu i tau o le upu leo le ono sai. Tele kerisiano, tele foi whenga inga, e fola le upu le atua, e toa tele foi tangata e fie tala noa le tuspa ia. Ai si tama i mea le uai, liu sua vai le ono sai. Solango fie le ono sai. Ia au mai le ata o le tangata o ono sai o le tuspa ia. Fie oti le whanau e toa se furu, au na ua fasi o tia, umale la fumanu na kili e satani, le yopu na mua. Ai fa mai le tatalo yopu, fa yopu na suruiva, lua se furu, lua tasi, lua le yopu mua. Na o sau male le ai o se mea, o te toia ruifo male le ai lava se mea i le vanava o le palapala. Fa mai na au maia e le atua, ua toi ave e sea e le atua. Fa mai la upore, la unga na male pese na yopu. Fa upo lua tasi, male lusu man lua le yopu mua. Ia faa manuina le suafa o Yehova. Fe siri la iai mo oi. Pe afa pe o le tupu ia oi ma o le afiafi nei. Fe oti lo fa na wala vierta avale vatu le tala. Ia moti no ai le se vi inga le ai se lotu o na o le lauwe au yopu. Ia faa manuina le suafa o Yehova. Fa mai fa yopu mule le yopu na mua. Fa mai ele tau vale ina e yopu Yehova i se tasi o na mea. Pe a tupu la ilo a inga fa fitau li lo yopu soli. E ilo te le to e lotu. Wa e tua ina mai fa pe ifo le tua aisea. Aisea le tua wa au mai ai nei tofto fong. Ina o to recover la le tua le. Ia le tangata ma ile mai lona tumwa yo le lofi ona vai le papala ati. Fa mai lo lona ta upu muli la vole yo puna e fasu mo le lua. Au lona fa upu e lima. Upu la na yo puna o to recover. Ma to e fa ha e le tua la ne ta fianga fa mai fa upu e lima na ne sa no e yopu. Le tua na o loa oe le fa alongo talinga. Au le aso le nei le wo over ai sa o tu ai over yo fufonga. Amen. O ka le fa mata langa yo. O sea sa fitu afe ma moe wa ta ilua. Sfuru fa afe. Sa lima se furu asine fine wata sa lima se lau asine fine wata si afe. Sa tolu afe ia kamela wa ono afe. Fa na we to afitu. Ele o taha ua ingoa e tama ana o teine e to tolu o ke sia kere na puka mai e maima. Ane toi wha ahola mai, wha mai lana wha mitalanga. Pea mo so wa noi whai taule, le toi wha ahae o le tawhianga, ma le recover e le atua. Ia meana to e se wha tasi mana na whanau na whioti o toi wha atu ina e le atua. Wha mai e le aini, tama i ta ila le lei o le motu le sae. Pea o le whanau, al patiri haka leo yo. Ana lotu la ia whanau a yopu se e kale sie ne ni usila. Ona lai mate lo lotu e tamale o te ofa. Wai ule le whanau a yopu. Ia ai. O le ua au mai amo i tātou le ne tu la fiafi. Ao o ne tātou ta lia tinga. E au le lei mea au mai e le atua. To he whaasau tua lua mai e le atua. Ia oli le wha moe ia ono sa i le pupuanga ia finau le te talo. E halana e oli se wha moe le anga ia te oe, le ono sa i aiti ngā, o launu i tau i pupuanga. Lou manu maa lo i le wha moe, ai sea, maa fua i lo so i fua, malo tātou o langa,
pe o le ki le o mea uma, tātou te ola manu malo ai, e na o le tatalo ma le anapongi. Whamelor whai upo e sumari toru ia, tufa atu ni a o tau mea ye matitiva o le aupa ia tau sisi le alofa i tangata ese. Le taimi lea o le Pentekosto e te maua le ngā ruenga mata upe lua. Whamai ina ua faa, a fio ifo le anganga pa i o le atua mana tua o le valo anga le prefeto Yoelu. Le Yoelu o lo mata upe lua lon whai upe lua suma le valu. Ile whenga inga tua ina valo ele prefeta leo Yoelu. Mai wha pia ifo o na aso e ngatai. O lo wha apea mai ile atua. E hau ina o li lingi ifo lo uanganga i lunga o tangata uma. O na profeta ane leo o tau wata li ima o tau wafafine. E whai miti o tau tau le lea. Ai loa wha alinga e o tau toi ina. Va ai la le pawa. Ai tau nuu le valo anga le a Yoelu. Toi titi ha valu se lau tau sanga. Le vama le whenga inga tuai le tila mo. Tau sanga lumana i le mesia se ia o ma le ti a tau sanga a tali. Po le taimi o le afio mai ma le whanau mai o Yesu. Le alana valo ia le whenga inga tuai. Ai tau nuu le whenga inga fau tusi ro ngā ruenga. Na tusia ele. Ele fo ma ile o luka tusi ro ngā ruenga. Ngā ruenga na lua no fai pasuru wono su fitu. Na toe ala langa i tangata le whenga inga fau le taimi o le Pentekosto. Le taimi o le li lingi ifo o le wha unga mana le nganga pa i o le atua. Ile e ka le sia tumu le wha unga. Mai o le mea le nei na whai mai ele perfecto Yoelu. E li lingi mai ele atua o na manuia, lona mana i dunga o tangata uma o na profeta ane le o tau watali i mawhine. E whai miti o tau toi ina, ai loa e tau le lea whaalinga. A talii a whawhine tau le lea toi ina o le ata o le ainga. A talii a whawhine tau le lea ma toia ina o le ata o le ainga i le taimi o le whaunga mana le atua. Ainga ma wo pele ni ne tula fiafi. O hama ne yo tātou ainga. O ia ile wha unga le nganga o le atua. I to tonu o tātou ainga. A ia ile wha unga le atua i ainga. O le ata fo ina le manuia o e kalesia. O le ata fo ina e so solo atu ma manuia inu. A le wha anono hanga le tātou te wa ai atu i Samoa. Ma tu ate le lava le afianga o i Samoa. O lava le au whainga lunga tu lau se wha mitalang. Ia wala unga le si whainga luenga le si au na le atua mo le mea la atua i le isi fo i pāti la atua. Ai pe ta ula whainga luenga le atua e tawana la unga le upu. Le anga le ai se mea e whai tu au le upu le atua. O le fio mai o Yesu e liu tinu tangata le ase mea na whai tu au. Tato wawa ai atu wa afia le vata puia o le uso i lona tua whawhine. O le whea ngainga tamatane. Ono le a. Ia umana o mia le wha unga le nganga o le atua i to tonu o tātou ainga. Ia tufa atu ni a o tau mea ye mativa. I le mativa o le aupa ia. Ia tau sisi le alofa i tangata ese. E le i wha tu au le alofa na liu tino tangata a Yesu. E le i wha tu au na o le au. Yerusalema po le au iutaia. Na sau a Yesu na pai i le tangata ese. Na sau na pai le polonga. Na sau na whaatutu i la tau. Na whaaleanga ina e te moni. Ai ae na malolo ma whioti tunga mau. Na toi whaatutu e le pule ma le mana le. E le i whaetu au Yesu. Leanga o Yesu mo le lalo langi ato. Na maliu o ia mo lanu mga ngana. O e i loa le atua ma e le taritonu i le atua. Whamailan whaamtalanga le whai upue. E se furu ma le wha. Ia whaamanuia atu i e whaasawama i ate o tau. Ia whaamanuia lava ai aua le fetu. Upu a mata o le launga Yesu le mata yo i lima whai upu na e whaafanga i lalo. Whamai a ita mai whawhanga. A fetu umai tausi matatalo mo i lato. A tu ula i eita ua. Te alu aku se isi lenga lua fusu a ngafi. Ala e kuuma le maru maru. I whai koko al farisala, whai whakasauna ka koe fusu. Alai umarang kuspa ia le. Saua ka koe fusu. I whai ala po yo ka o malos. E whawhialanga e apala ia i mau ia o mele whai upasufa. Ia wha manui hatu ia wha sawama ia te o tau. Ia wha manui lava ai aua le fetu. Ia le fetu ule ta ua le. Tusi leo wha ta oto. Ta oto na e lusi furu pea mauso ua manua. Le fetu ufa mai e peo le felelelele ia le pea pea. E le tuo na vai. Tu te idole uwinga al whamtalanga na le poto Solomon. O le fetu e te haru atu e toi fo ima ia oi. Fetu e matala atu lo fofonga. E toi fo ima ia te oi. Nono winga. O le tiu te lava ia wha al matua.
tātou te whaamanuia na ia tātou whanau, le anga o le aulo ma le mea lofa mai le atua. Le whamai aile, salama o le antusia e poto Solomona, salama se laulo fitu whai upe tonu, ma le whai upo e wha. Sons is a heritage from the Lord. Is a gift and a reward from him, like arrow in the hands of the warrior. O le whanau o le tofi mai a Iova, whamai o le mea lofa ma le taui. Whamai te pe o le whana whana i le limo le toa. So se a inga ale ni whanau, pie le mana ia. Ai, a o la na whamanu ia le atu ua maua whanau. Ua pele atu ia tātou whanau a tātou whanau. O se whamanu ia ngai manawa atu le ewa ma le vai ngā ruenga tulou. Alu watu le maumanga le, la inga ma le timu ia le whatoanga. Ai, pipi i mai le atali, dad, mam. So le ke whaalongo o koe ka fia e se ki ngā. O le halo wika le anga rua. Fe upua i fo i masesi le loku. E lako e wala au mai lo wakari e ngalo uma. E se le mana ia. So a whai tau le mo moli atu e le apostolo po le whai fe au. I tangata Roma. Ia wha manuia atu i e wha sa wama i ate o tau. Ia wha manuia lava ai awar fe tu upu leo le wha manuia. Blessing. Fio mai o le atu o se wha manuia ngā mo oe. Mo a o mo tātou. O le maliu ma le toi tu o Yesu. O se wha manuia ngā leo tele mo oe moa. Ana le eise toi tu. Mai maule taimi wale isa ngā tu sipa ia. Lale mela atala ina pe alfaya le toi ese toi tu mo Yesu. Pe tai o le toi tu o Yesu a fio ato o ye le falifta fa me fa ia edima. La wa a vea o ye ma mediator. Wa a vea ma puru vanga mo oe mo a vea ma lo ia mo oe mo mai tato uma. A o fio le tu o le fa masino sidi. Le ala tato te fa tali. Ile aso le fio fa lua mai. Pe o tato fa so ile santo na ia tu nei. Fa tali atu ile ta avale mai o le maa. A o le naso ile iloa se tas. Se i fofonga mai lava la fai posu lima au ta yaina iso fai upu tau fai o le ta fa so fa mole mole. Ia o tau oli fa tasi mai ua oli. Ia o tau tangi fo i fa tasi mai ua fetangisi. O lo au mai i le fa manatu a fia alo e fia fa tasi mai tangata la fia. A tangi ia tato ua we fa tasi mai o yai fa nonoanga. Pei o le neia fiafi na mama ua i le saunoanga le sunga ia seu o le mafuta mai ua vala au atu fisota inga ale matua taulangi a teito e su mai fo sunga ia sau ne fiafi kava ia ono le vala au le oti isi ona tina matua sa ili ngase me sa mo ia o le mafuta ona ua sidinga tali seu tonga fitinga uilea ele ngata le tunga mau tape na nga le atua Ori fa atasi ti nga feta ngisi ma ti nga fa atasi le ti ona fa marifa mtala nga Paulo au jai o ia I lau fanua o konito fa mai sa o fa pei o le vai ina ia o maua mai tangata na o vai tato ya ese lo tangata male e karisi mai manga ia o manga ia la o fa pese wa ese le nga pa udua ka o fa pese pe fie pe ese ka ke ika ia pe ta yo le tua na le ano le iva sfuru iva o ma moe na ile lotoa me na arusa ili le to tasina se le alofa le nao le atua le alofa e toi fa ola le fa mai ori o le vi inga ori foi angelo le lang atinga e tinga fo le fina ngalo le atua pe atinga ina mama fatia lo uso atangata ai atafa maela fo ya ile sikerisano ele o fina ngalo le nao le atua mo tato fa fonga la fa upos fuma leon. Ia ngata stasi o tau manatu. Au le manatu I mea silisili. A ia feo I mai ua wha maulalo. Au le wha fia popoto. Te leo le inga le wa mai I. No inga. O le wa aia paulo ma le mele tupule e kale se Roma. Ma na ia le fe au. Ma na ia le wha unga le tua. A ia ile au fia hata mamai se tu lau le ngana. Ia atu ufo I lau e kale sia pe a wha peo na ia ini na I vaenga wha pea. Wha pea na fo le maua e kale sia. Tau wha pea na fo ile tele o isi tangata. E talo sia ile o maua isi tangata fia hata mamai le tono le e kale sia. Au le au maia. Ia ngata si tasi o tau manatu. Aua le manatu I mea silisili. Ia feo hai ma e wha maua lalo. Aua le wha fia poto. O le upure au maia aua le manatu I mea silisili. O lo tala noa le upu wha peretani o le proud.
ale lei nei lo wa fine fa pe I proud of you my son ale lei le tau vinga le fa mai awale manatu I Messi City pe ole upule ole selfish fa peritania wa manatu fa apito ai o te proud I ate oi le manuia wa e maua au le fo fola mai ia fe wa I mai fa maua lalo aua le fa fia popoto o lo ala o tau aru ifo lunga lo fia ta mai ai le iula wa ona na iu de preschool va ai tangata mo wala lo fa wo ia na de mi le inga ia fe wa I mai fa mo wala lalo ona u fufi ma fe ia ile ya on sta wali yali ifo ia te au yali me le ole fia ta mama ele le upule le fia poto ale upule au mai I au le fa fia poto ele le fia poto wa ala na fia poto ole te fia I lo se me ai fa longa ku lo mai le lu ia lo foi fe ko vai kom foi ku me ngar fia po ku me ngar fa fia po ko fa longa mai lo le kala le fe ku nga u kangia me se ku ala ya ai ole lu I foi mo ta toni ni tu la fia ta lo sia le o mo I tono ta to a inga ma ekalesia ia ta to fa wo ye ai le loto maulalo langa o Yesu o yo le loto maulalo ma le anga manu fa fonga la fa upo suma le fitu Awa le tau iatu le leanga I se tasi. Ia sa niuni me e tusa I lumo o tangata umalawa. Ta ua ia le, o le ata lea ua fofola mai o tato I tau wha unga o le tato wha soa. Awa le tau iatu le leanga I se tasi. Ia sa niuni me e tusa I lumo o tangata umalawa. Vahau ia mai le mea leo le tau iatu le leanga I le leanga. A ia sau ni uni mea uma I lumo tangata uma. O ha mea ifa mai sau ni uni. Lau a mio ma lau a mio. Mana tua le tusina avatu e le apostolo I lona tali ifa le nganga o Timoteo. Na tusi tua ia Paulo ona o le pisi le ngaruenga Timoteo. O leo te fia haru watu lava iate oi. Awa momoli atu la utusi lea. A fai ute tua iatu. Tasi ale mana onga le tusina momoli. Ma avatu ia Timoteo no le pisi o Paulo ia e mana tua la ua mio I to tonu ole maota o le atua e le ifa mai Paulo mana tua la ua mio le loto a ma luma o le fa paolonga to tonu o le maota o le atua fa mai le o Paulo o le poutu ma le lango o le upumoni fa mata o e to e sea ma misia o e le fai fi au ma le ka le sia sia society tasi o ye se misia fa pena oi se wale manga ia ka ko kapo inga wale saudu pouku ko le ole saule lango le ole upumoni le tua e ye ni se fa fenga ingai e ye tanga tai fa lango ye pe ato se de ngalueng tu watu ye lo la tu to fa le tua pe au na fa malo longa e tu watu ye ole lango ma le poutu ole ngalueng le tua o fe fo ma ye fo ma I me le ole le tau yatu le anga a ia sa uni tau I le ma mea uma I lumo tangata e hi ulevi inga ole tua fa fonga la fai suma le valu a fai e ma fai e ia te outou ia outou no fo le lei ma tangata umala o le ala umile lu inga a ho olola na maua e tatou le file mu le oli lea ma le loto le lei mai le atua te le fai longa ina se tangata e maua le file mu ma le oli tau te maa futai po le ale to inga sisi no le tausanga te va ai atuai wa uma foi le ata mai o fasi sia mai la wo lo uso a Cristiano le o fenga ruenga le atua ia te oi ai le nofo file mu ai sia ele oi ana a mata ele nganga o le atua I lo uso I fua malo wola fa fonga la tato I nei leina tau fa hi o le tato fa so ni tu la fia fi fai puna suma le iva fa mole le au pele awale tau iatu masui ai au toutu atu I le toa sa awa watu usia ua whapea mai le li o ia te au le tau I masui o te tau iatu le ala wa apili le launga Paulo fa ayu hi upu ale au na le atua la se fa mauninga fa alongo le leile upu le amatai le au pele wa apili le launga Paulo po le fa malosi a Paulo o le launga fa ai o le foi la uma I ai toi me isi tu ha oye ti liva le upu le atua le au pele au le tau yatu masui ai o toutu watu I le to asa a wa watu sia wa fa pe mai le o ya te au le tau I masui o te tau atuai no winga na pawala uvaenga mala uvaenga o le faia la reconciliation faile le lenga le anga o Yesu na ia sawe fa awao le reconciliation o fe amata le upule le reconciliation po le lenga e amata ma ya mana tua fo ile
ke ne se le tolu suma le tolu ina wa alu le tama leo Iakopo wa failon to lua failana fa na fa manu le tua aina va malo na uso matua leo Esau ola fefe ade o le tama leo Iakopo ai ola ita Esau tale taimi le tua lo le faile le lenga fa mai le umana fa ona le fa fitu le ifo to Iakopo ai ta mo e mai Esau sa wa fusi ma fetangis ona hole atu lo leo o Iakopo le tama le titi ya Esau le fato a faile le lenga wa leva ona va le fonga va na ese mai lava le temine fa mai lo matua re peka Iakopo sa wa sola ya rapana no foi sei umale le ito le tama le lo uso matua na toi foi mai la nga o fola e kamo Esau fa se o kinga o pe a o ki ir ko inga ava ila le umi kauma vai o la kala vo kama le o fai kai ko ruo fa mang ia le ko ila kai ko ruo fa nga o la fu mau ele umare le longa fiko le ifo ko ele ko Iakopo na fa pe ala ku mauli la wa kami fo le nganga o le tua ilo na uso matua ta pena ma ile le lenga me sa wale akor kama le fusi Iakopo fe ka ngisi fusi fa mai lo le o lenga Iakopo pe mo so wa no re kenese na to suma to rufa pesful ya Italia mai e sa me alof fa merkala e sa le Iakopo se le fo fa mo ia le tua ya ta o telefo o la fuma ai o le tua le tama le Iakopo e sa ya Italia mai sa me alof fa tauva ele i umatu ava ia tu Iakopo i fo fonga o Esau wa susulu fa mai pe susulu o fonga o le tua ona fa mai le o le tamle o Iakopo Esau wa ova ai o fonga le susulu o fonga o Jehova to te sila fia a mata ya le lenga ele o susulu o foringa susulu le tangata o le reflection nga o le mele ta o le reconciliation ama ka ulia foi a o nga e lako e senga ia o maka se me ma ka ulia mfenga e pula ai se manga ya e wa au mai mo ka ko fa yu puleanga fa ka winga sumare iva le au pele au le tau ya tu masui ai o to tu watu le to sa au ha watu sia wa fa pe mai le o ya te a u le tau masui o te tau ya tu ai o le tatu va ngai fai pa anga to fa o lo lu ya lo fa sa mo lo mai mo ma sile mai tu ni manu e fia mata fa fia la fai e tātou le lenga. E leo sa tātou vaenga o le tau i atu le leanga. Fa mai le atua tu mai pēa le toa sā. Le anga i le se toa sā me whaina whai e oi. A i se toa sā e whai e oi lo sā uni whasi oti le si tangata. Pauna le mea ngata ai. Ai halu lo malo si o lo toa sā ma lo ita uma. A wha amanga mai ia. Whai to toa whare pui pui. Toa sala mo. O le se aonga. Wha fonga la tau whai unga le tātou wha soa. I le fai upu le luas furu leo la fai tauina le walo loto ale vaenga le watu iai le fai au tau fai u ale fai fai au Paulo i tangata Roma. O le nei, a mate la ina le waita mai ia te oe, fa fanga ia te ia. A fia inu ia, a watu ia te ia inu ai. A wā o le a mio fa pea e fa fau pu e ai malalaola i lunga o lona ulu. E fai au ke le ilo fai ai se sio ma ua male uso nei male. Ti uta le sunga ya se useu pe mfena matou fai le nei fa te chainga. Okai, e mkua fai nka, a o ngei mea umanga ma lo ile alo pele o Yesu, le atua o Yesu, fa mai o le nei. A matela ina le ua ita mai ia te oe, fa fanga ia te oe. Fa whenga apalai e ilau, fa kerisiano ma, low feeling u me la kasi your enemy. Fa whenga apalai e ilo wala fa fanga, a le fako a umangei a le fa singar kanga lo wakari, ila kau fa aola le fa mai. Fa fianga apalai ia. Sorry, ngau Yesu. Ke ka lia lo Yesu e vema. Li ima fa ola fa u winga o le fa unga mana le tua. Fa mai le o Paulo ota mea ia na o ima ia. Amen. Oka malapisi na o maua keriso. Amen. E se la ta o le nei a matela ina le ua ita ma ia te oi. Fa fanga ia te ia vai la taken mele upu. O le mo mori a matela ina le ua ita ma ia te o tau le ina tala no le plural po numentele. A matela ina le ua ita ma ia te oi po o la tala no le singular. Numela tasi. Fa ila le tau fa feona apalai e fa keresiano ma le fa le nganga. Ilo watu le tapo inga mana ia vi inga mana ia le launga fa fe au. Ai te va ai tu la amari tangata lena fasia po lo to luana fasia e pesa lu fusu fo e fa ina ile anga wa le anga lima ale lady mantam la sa we fia faile le linga ala te fia e se fa ngata ai fa ngo fie ona le tua a matela ina le wa ita mai a vatu ya te ia a fia inu ia a vatu ya te ia inu ai
A wā o le a mio wha pēnā e wha whau pu e ai malala ola I lunga o lona ulu. So le lona o winga o le a pili le o tele mo oi. A whai tele o manu māloi lo wita. A whai tele o manu māloi na hau a ngoto wha fiele la ele I whai ase le linga. Tele I alu e wha le lei malo uso I tono le ka le sio le nu malo tua oi. Wha mai o a mio wha pēnā e wha whau pu e ai malala ola I lunga o lo tumua, I malo tumua. Ona, whai mai lole o le tau alunga le ne tula fiafi o le tātou wha soa o le toi wha o laola le lua I alofa I le whai upu muri a lusu maritas. Au o le whaato I la loina oe I le leanga. Aia e whaato I la loina le leanga I le lei. Vi ia le atua. Aua ne I whaato I la loina oe po o hau I le leanga. A ia e whaato I la loina le leanga I le lei. Samoa. I le mawhai. E ke fiu e whaako I lalo le leanga I lo paua ma lo malosi. E halu aru e whaia inga. O lo ta talo ma le loto whaatawa nau ma le loto maua lalo I le atua. Au maia le nā mana siri siri. Au maia le nā matau tia ma le nā malosi siri siri. E whaauru whale I lo fina ngalo ma lo loto. Po le ale hita mai, whai fili mai tangata. Po le alo alatua ngā o ia lau. Whaatoanga ua ta atia mai na o le uru se tu lau o lau manu pālangi. Ua whasi ma o tangata to ita e mau atu. Aia. Na o ta talo ai le atua I whamangalo. Le anga o le whai upule lusu mai tasi o lo ta oto ai le lo loto le apiri a Paulo. A wā mai aua le whaato I la loina o I le leanga. A ia e whaato I la loina le leanga I le lelei. Le aise isi na manu mālo I le leanga. Na o Yesu na sau e whaato I la loina satani o ia o le leanga. O ia o le whasio tangata. O ia o le tau mori mori ma le tau wha leanga ma le tau wha se. Ina I tātou iai whaatasi. I le langi ma le ola e whaarwau. Toi whaaola ola le urua I alofa. A whaia te le mawhaia ma uma whaia. E mawhaia mea uma. I le mafuta ma le fisosoani mai. O le anganga pa ia o le atua. Tātou whai u le talo. Ta malo whae ma Yesu ke viso lo mātou ali whaola. Uma le vaenga tangata lau ngutu leanga. Ma ua fwoi whaasoa ma lau au nei. Whaatau wa alava. A o le avanoa ma le lao lao e le whaatau wa ale nei taimi. Talo ina ia whauru whale o lātou fina ngaro lau upu. A vea o se fusi manua whale hanganga. Vea o se vai mata e nini ailo mātou tau waso whale hanganga. A vea foi o se vai manua i o lātou fina ngaro mo mātou loto. Ina ia pupula i o mātou mata. Ma mātou lo atu lelelei o le tau i atu lelelei i se mea e whai mai. Whawhanga, whaainu ini o mātou fili. Ina o iate I mātou le nganga o le atua. Ya talo se e whamenuia I lau au auna, o lo tū mai le to o le netu la fiafi a sau siu seu, whamenuia foi I lau auna nei o na mātua, ia pe a whai foi o iaiso na ainga ma le whanau whamenuia lau fio, le whangaro ina taito o na le wala o le oti si o na tua apo si o na tina, ia maua le file mu le whale tua ma le ainga, mai se foi o nei ainga I Samoa uma ma nei whanau, whamenuia foi au o ne tofi o lo anga I mai nisi o proklame whai o le nei fiafi, whamenuia Samoa, ia I afianga marurunga le anga satani, nisi o mai moa mai whale pui pui whale mai, nisi o mai moa mai tau ese ale fili, o lau upu, ia o le suru ma le malamalama le yo mato, wala, whaiva mati uto le vai as fau tātou ma lau fio, nisi fau sauni I tō whanga I mo moe ma malolo, ia mātou mapu whaatasi atu yo aore nei a fiafi. Tālo foi mo nei whanau to e tā pēna, e uru fia whai to o whale a onga le vai as fau, ia lawe ina martia o mātou whanau yo aonga mana. Ia lo mātou tālo lea, whamanuia mai lau o fia mo I mātou, whamanuia lau whanau o yo whaafongafonga, miso pā anga masania ni nei Paul Clam. Talia mai ai mātou. Tu mau mai pēa lo nganga ma lo file mu, ma le maftanga whai pēa ma lau fia tama. Nei e o le whaavavau e whaavau dawa. Amen. Amen. Amen.
whaingata O Yesu na apa mai kona alofa Awataitaya tua uile sa olotonga Lalorangi uatu ipua-puanga Ale tele mai o whaingata O Yesu na apa mai o na alofa Amataitaya tua unile sa olotonga O yaile filemu ipua-puanga O yaile filemu iwhaingata Yesu na apa mai o na alofa Amataitaya tua uile sa olotonga Pea o se fatu na tanumia Ai ua leola I le tele o lutia O le ua tula bai le tatu teimi le wati tu tasi ma la familuto na tā leo leitu la Eva. Ya, ma le tautua whaauaupea le radio Samoa se fululima Eva tolu amo. Ya, ma le tatu porkalame whaanga solo le nei asu sapo, le nei fua i asu sapati o le tua. Ya, ma le telo i lantou sa whiangai ma malo longa. Le ngata fo i lea, ya, o le avanoa fo i e tatu te angai e tuai sauni ngā lotu. So se fata whaitaulanga, ya, wa fo i ya le upu fola le tua. Ya, whapena ona tulei mai e ana au na whawhiangai ngai so se kalesia. Ya, ma so se au lotu lava pe o nei eile nei atu nuu o le nā atu nuu. Ya, o lo e alala ma e pampa au iai. Ya, ua whamatafi atu fwoi ma le tautua. Ya, nei au na le atua pe o nei ili tātou porklame. Ili tau le valu le ulua i alofa. Ya, pe o nei ili la tautua le nei fwoi wanga le afiafi la tau fwoi mai. Ili asu sao le vai asu asau. Pea tātou au lia i siola mase malosi mai le tua. O le porklame masani. Ya, pe o nei ai ia le whaatulanga ino tātou porklame le tau leiva. Ya, fiafi asu sao a te tasi o le manu malo i le upumoni. Manu malo i le upumoni. Sunga le whaafengainga marfutua. Ya, pe o na whaatasi mai. Ya, mo le whaatautai o le tātou porklame. A o alu le tātou porklame. O lo te tala le tātou leina. E iei se vanga te fi whaasiringia. Tu so le tātou porklame. Male mta upu ma so seisi vanga te fi malamla mai maua loua vanoa. Mala au mai le tātou leina tolu fitfitu tasalima iwa tolu. Ia, o la whapena o na tali atu lana au na whawhiangainga e se fesili. Ia, e te fia fesili ai ile nei fuwanga o le afiafi. Ia, male la tautua. O le mele usimai e whaafonga swapaponga o le tātou porklame manu malo ile upumoni. Ola upu la wafi
le soipuana o la upu e paia e ai le mana. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Thank you. We worship you, Father. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Ia pe alule ne ia fiafi. Ta mao mātou whawhita ia lau a fio. Hallelujah. Ta tono mātou loto ta mai le mawhaina lanu i lo alofa. Amen. Le mawhaina whatu sei nai tama. Le mawalunga siri esio lo alofa tono. Praise God. O mātou mauti noa. I le awa o mai o lau upu tama. Te tau mono mea. Amen. O le whaafitai mai o mātou loto tama. Whaafitai le nei aso. Whaafitai te le mea uma i teimi uma. Hallelujah. O le nei fo ia fiafi mātango fia lo na whaawawina o le polkalame o le avanoa. Na tāpena ma te talaina e lau o fio. Na le whaafitai ama le whaamaulalo tama. Amen. Whaafitai o lo ola, o lo ngalue lau upu e le foi fua e whaavavau. Amen. Mātou whaafitai alo walo pele i le taulanga ato ato wa umo na tāpena ma whataunu ilunga o le sātau. Whaafitai alo wanganga pa i o le fisoswan sili. Hallelujah. Mo utangata, Praise God. mo lo malo, mo lo vi inga i leo noa. Hallelujah. Ang le nea fiafita ma le mateina jo la vina whaiwina. So se Samoa le a whaafafonga le nea fiafi. Tama. E siri lava wala siri eselo walofa tuno. Praise God. E te sila fia fo i le tangata malona loto. Whamanatu tamalu walofa tuno. E leo se tala inga o se lotu. Praise God. O le tala inga. O le whaola tanga ato antoa na whatanu ilunga o le sanchau. I unga umailo vi inga whaftai. E le foi fua. La upu so se taimi au so se me te walangai. Malupu ipuia i manto uma yo wa aolafa. Nei maso uma. Father, we thank you. Praise God. Ala ya Yesu le te talo le whaftai tele. Amen ma amene. Amen. Thank you, Praise Lord. God. Thank you, Father. Hallelujah. Vi ele tua le ne fo itu la le fiafi. E pena ona to atu le au fatalofa. E falofa ma fatalofa twai tato por kalame manu malo le upumoni. Si o tato atu no pele o Samoa le ne fiafi. Mai lava sunga fafia ngainga mo la to fatua. Ia o sinsina o Samoa. Tamama tina matua. Se yo lava yalo ma whanau. Fatalofa atu. Fatalofa atu fo iso se tasiro fa pena ona no fotapua e wafo le nei por kalame whaonga ina lau au na fatalofa. Fatalofa atu. Fatalofa atu tato viewers ilunga Facebook. Ia o le YouTube. Ia o whea lava lo au atuai le au nanga. Tautua le nei ala leo. Fatalofa atu. Praise the Lord. Fatalofa atu fo lau au na ia sau. Yo matunga lua fo nea fiafi. Malo lava fa malosi. Fa mania tele le atu e lau sunga ma le ainga. Ia fatalofa atu fo le au so le nea fiafi. Tautonu anofta pa i mai. Australia, Samoa, ia mai se New Zealand nei. Malo lava le alolofa i le atua. Malo le ola fatua tua. Vi ia le atua. Ia na lasi leo sa fatalofa le nea fiafi. Ia sunga fo ia titi salipia. Ia wana o se au na fatau va o ia. Ia au tautonu le whaunga mana o le atua. O lo ilunga lau sunga wale upu fofola le atua. Lo mo pele malo si fale anganga a wale tau alanga ina. Le upu moni mai la fianga pa ia le atua. Whamani e tele le atua e lau sunga. Ia e mai se fo le whafonga anga si o tatou atunu pele o Samoa. I le nei fo ia fiafi. Vi ia le atua. Praise the Lord. Amen. Praise God. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Ia le li. Amen. Tu mauma whamanuina le lo fasitili ese o le tua soifua le ni foi vango le fiafi. Ia na ua e whaatalofa ma e whaawhiloa i ma whaaleo le ta whaatalofa whaatawaa. Ia, mōsio tātou atinu
e pele le loto, Amen. Soifua manuia le lofo le tua, ia. Ia le li, ia le ngata foi le, ia, usa wong na foi o le ua mantou. Fo lawa tu le fiafi, ia. Antonu le awai mai, ia, se tasio a wong. Ia onan tūlanga pe ona, iai, ia, ia le li. Au lofo le li e whalolo. E lau sunga le awao. Taito. Te loto, ia le maua si wham talanga, ia, antonu ua a whea le malanga le maliu maleonti, ia le tu ao le uso po le tamā po le wauna, ia. Ia le li, whamaisi atu le ngango le tua isu tō ainga. Hallelujah. Ia, o le olanga lava e iwi ai, le soifuanga nei. Ia, o le mea ia mauti noa ma ia taualanga ina. O le mena e matango fia i le olo le tangata. Ia, o le olo wai aolofo le tua lona soifua. Amen. Ia le li. Ia alua elu ma le mauti noa. Ia le li, e taualanga le upo le tua li se tulou e le ngatia. Ia le li, aianga le leita ma, fesoswani antu le tua. Ia, ele. Amen. Awauna ma le ainga tu sai ma le tūlanga. Ale ile li ne fiafi, talo fa mai dia. Tolu fitu tasilima iwa tolu numero mfaina iwa lau mai ai. Hallelujah. Mna music so swani il tantu pul kalame. Ya. Chaua. Fam talanga tuspa ia ol pul kalame le tua ia fa olaina tangata uma ma ia tupu pelo tantu i lo le lei o ia. E ala ilana upu ile feso swani o le nganga pa ia o le tua. Praise the Lord. Praise the Lord. Ia, pea whanu whamanantua tu ma le loto e whamaulalo. Ia, o ania so tutoi. I le lofa tu noa o le tua i lana pule whaso so mai. Ia, i se ola, i se malosi. Ia, pea na whafonga Samoa. Ia, e leo se tala inga o se lotu se tanto wa mio. O le savali nei, o le tala inga o Yesu Keriso. O ia na whasantaruina. E manatu, o lea fasi whaitau, ia ua pepesi ai Samoa. Ia le li, ai, o le mea ua mauti noa, ma le loto e whamaulau. Ia, e fōlinga e ese le leo le pesi. Ia, ese le whakingo ingo le pesi. Hallelujah. Awani ngalo Samoa, o le tala tuspa ia, even demons, e o fo ia i ke mongi. La tu te talitonu foi. Ia lona i se sengala, e talitonu la walinga i le tua soifua e o me uma, ia po Yesu Keriso, ia ai against. O le whainkalanga le mea, ai o le whamawalalo le mal whaftai o tanto loto i le tua. O le telo teimi ali, ia talitonu, o na umatala atu le tanto lenga. Talitonu atu ne fiafi, whalawa i tele le talanoa. Amen. I believe ole tala to e ule fasoa e masele tulanga wai. Ya. Ia li se vanga i se me fia mana mia se tasi pe feso tai mai i se vaenga le upole tu e mana mia so soani ona onga e masele tulanga be te tau pe le te tau. Ona fa amalosia. Ona o ino tu spo ia. Ole tau ia. Amen. Na wa si la fia. Tala tu spo ia. O tusi pa ia umalawa e aonga. E aonga. Amen. Ia oa i e whaatonu e whaapoto ai i tātou. Ia, i le mea tonu a le tua, ia ma ia mwhaifoina ia vi e le tua le soifuanga ma le savalinga. Le ngate lea. Ia, ole savalinga e iai a whitai e ilu i tau, e iai a mea tutupu e mana o mi ai oe le tianganta e whai ai lau filfilinga ina ia tonu masao se filfilinga te whai ai le mea ma le mea. Via le li. Ai ole matango fila na lupo le tua. Fatasi ai ma le ngalua o le nganga pa i o le li. Ai ole taua fo i leo le toe, ta tai al tangata soifua, mai le amatanga. I le tūlanga e te toe fesiri mai te suesu e, po e mana tua fo i. O oe se tangata ua salamo moni ma fatu tua ia Yesu Keriso bele ai. E se alo soifua lotu. Sa o wola mai e soifuanga le na, tulo. Sa o no o ui mai ai. Ole, alu ia le loku a jole, ia ngā. Pauan mea ia whakingo le mana onga o matua, ia potua antu a o soifua le teimi. Ia ngā lua le loku.
ia ai pangalia ia e makua i le kukusa ia ai ole whainga tāfoi ia o loo whaafafonga le tua o te whaafatai le tua via leli even though ia antonu o nisi o ilantou ia e tupule lofa ona o le iunga wei uiai ai o nisi ia po na yo te foi mantua ia whaafatai le tua hallelujah praise the Lord antonu lona whainga tāna na le ina manuia li le kaimia ole nau atu le matua i tamaiti po le whanau le fo yo al kaimini ngai ole nau atu matua e whaatonu tamaiti o le au ngā sae o yo ai ole whaafika au ia la ku leila ka maikia ia ai ele o lango neine e mantua le tua e au ona whaamua ma ola e whaafiafia ina whinga tāle ole soifuanga tō anga i le lotu po tō anga i lotu o Samoa sole ia kailo pe isi sia kungo mo le soifua tautua le soifua lotu o le tangata ia o le whainga tāle na ia euni ngalo Samoa na lapataina e le tua Israelu i le tūlanga o le tapua i o tangata o le whaivi inga o tangata ia e whemai le tua e si whaiaku a whamon mole a ia Israelu ngā ngukua ngai ka pua i mai ai can I say this Samoa le tunu pele le nea fiafi e whainga tā Samoa le tunu pele o le fu ima whakia ka ko le merenga. And it's very sad to say. Yeah, we teita. O le pole lofa, ai whiwhiri a teita. Yeah. Na ole te talo i le tua, anga le leile li whesosoani i lou loto. Ina ia e ma lama lama. Hallelujah. Tala tuspa ia, e yei. Ole, e lo ale la au yonga fua, Le whaite tenga o tātou Samoa. Le sa ye se fam talanga fo por kalamu mo bayantu le lan to pa ye se fam talanga le tulanga o lau upu e cha ua mi tunwi nai o lau upu fo ye fasala nai oi amen o le to tele o tatu tanga te Samoa e tatu te manatu ma blame pai ma la fai even sa kangi fo ye inga sometimes not knowing ele ai o ya e afua ona o upu e te tau tala ai po upu fo leke ko tinga po mau le tuspa ia ai le o nga tasi ma le upu le tua le mele wa e kongi ai ma e apalaya i le mea ma le mea ni taua na e alaina te walanga pea e te taua o na wa wina e tusa ma le upu le tua e le mawhai tua mai le ngang pa i o le tua Samoa se whamatalanga po se awa onga po se mau e tue whase se ingal kuspa ia e uia le upu le tua ia ele ko kasi skanga kampusia moli mawina a fe mele fam talanga tuspa ia ole fina ngalo le tua na wa mai finga ese a onaso ngatai ua ui mai a Yesu na o Yesu wala ele se mengo se Yesu ko ya o foi mo sesi mea antantu tala no e fam tala nisio mentu tupu po tu ole fe nganga tua of course em fain tatu tala no e fam tala ai ole mea ua mautinoa ele ai ma se mea ki koe manga o mio menga e koe fa pipi i le fa o tanga le umon fa tapena lea ole a lu afe tau sanga talu na fa tonu amen e ti ngalo tonto tele ona ole fam tala tu le mea pe awa tu le upole tua anga ma wai le se ngai fai o nga oso la ia ile le koko mawalunga ma le fiafia. Aya e nofole la luma te talalo loto i le tua. Wa o tu pele tua ia te ua nau se au na whantaua. Praise the Lord. Whaingo fiena e malama. E te manatu lo oele ke loku i whea. Whaingo ta. Aya e manatu o te fia tala noi le upo le tua. Ia, o le upo moni e le foifua. Tala tuspa ia se longa ke fia ai kwa e maonga. I se si whamtalanga amu ia e fia ai ma fia feinu i le amia tonu a le tua e mao ona i lantou. Amen. Via leli. Tu mau au lofo to mai lungo tanto uma Samoa le tunu pele. O lau upu e tau ami tunu ina ai o lau upu fo i whasalaina ai. Alo winga o whamtalanga peo nau isi whamtalanga a tatou le malamlama i o ngā koutu le tatou le tuspa ia ai leiloa. Ia wa whaasanga mani mea ia te oele te tau talangia po le te tau walangaina. O le whai te tenga le na ali tio fui whai malituspa ia o ni tō tele ni e ave ma wa o ia te o tau. Aise a langa e fele solo ile mea. Ali tio fui ia wa o mele apostolo ni ngalua le nganga pa i o le tua whai mai. Ama na o le tangata e ave ma epikopo.
Ia po le taito leo au auna. Ia pe whaiwhain ta ua tō ina po whaiwhi au whai mai a. A mana o yele tangata. Sauloma. Le lisa le qualification e kakaunga. Yet ka ngaka le inga ia. Ma whai au nao o le tūlanga lea. E iai tūlanga. E iai soi fuanga lue o lo loto. E te nau iai. I le visosoani o le tua. Ma whamanu ina o e te au auna i le tua. E iai foi le soi fu au no tangata o le tua na tapenaina. Lo tangata soifua e au nai. Via leli, so either way, o le loto o tantou, o le tūlanga o le mengo, o le finangalo fasino, ma le finangalo te tala o le tua. A tala no le tua lo le finangalo fasino Samoa, e le se upoka koe whaia. Kaua o le whamaulalo tantou, loto whalongo mo sky. Amen. E kele langa e whikawa pe ia, actually, o ilaka ngaka e kau mai a kako le mea male mea, no soa leo lo toto maolunga, a ua misia ia te oele lo fo le tua na ua fea oe, e ala i le upolo e whafafongai. Leo se tala ingo se lotu Samoa. Au le tala ingo le lofa tu noa o le tua e ala ia Yesu, lono maliu. Praise the Lord. Al whangatala na le mea, hia e whamaulalo tanto loto i le tua. Samoa le tunu pele. Hallelujah. Hallelujah, Lord. E tau walanga pea, e leai, mase a wa onga. E tau e whau popo, ia Yesu na maliu. Amen. Nothing. Sa tau mawhaifo i e fsosoani, le la tau e pa i e fsosoani o na e tau tele nisi e le malamalama. Tu sam o le malamalama, tu sam ia wailoa. Ia ai, wa filfidia e alua, mela e alua. Tala tuspa ia. O le whaite tenga, e whalonga lo tenga talo pumoni e le fietalia, whamele tala tuspa ia, o na tua tu lo le pe whatanga tu e le tua le mese se e ke o lai. A o lona alofa tele i le tangata, whoever they are, ia o le iunga, e o la fuala ua lau le iunga. O le whaite tenga nao tantou. O lau upu e ta ua me tunuina ai, o lau upu foi. O ku foi lau wali ia si ia Yesu le upu. Ia o longa fale kongo o si Yesu e se mea e lama Yesu. E fa pea fo i le tele o nisio Samoa. Ia tala notu pel pol kalame ma le lofo le tu o lo tau alanga ina ai ua fai tau fia tau sanga. Leo se kala ingo se loku. E leo se tala noan tu foi o ie sili. We are nothing without the Lord. Amen. But with him, yeah, we are more than than anything. O le winga whantalanga, anything so se me against i le finangalo lofo le tua i lana upumoni, yeah, they can only against, they can only disagree, but no one can beat it. No one. Amen. No one. Samoa le tunu bele. Whamaulalo tātou loto i leri. O le tala inga la, o le tala inga o le lofa tūnoa ali. Amen. Ai manatu isi vai me wakale amanga. Ia, me siafo i lera koe pa iel se furua ima. Ia, na whapenale o la ngono nei tangata, ma whape pise i wakale. E pupula lo mata i le mawalunga o le maliu o Yesu Keriso e malamalama loa. Se furua is nothing. Samoa le tunu bele. Secondly, se furua e le whasalainga i oe pia e le whaia. Ai ole kele i o la paka inga e whakakawai tala noia tatu o Samoa. Samoa tatu tangatonu wese. Ele ia mai amo Samoa, ele ia mai foi mule kalesia le matau pulina o se furuai. Samoa, le atunu bele. You read through the whole Bible. Hallelujah. Amen. O le whaingata, e whi ngau i o isangata. Ai whi ngau e lengi mau e wha. Hallelujah, Lord. O le whaingakalanga se kakuga miu. As I always, kakalaku lewa ngoa ma invite aku so se Samoa, so se awaunga. Susu mai lumangi, kako whaso e lupa le tua. Te so soani. O yese meo whamanuia i oe le tua te te saufo i masi i mana maua tuspa ia. Exactly, man. Ka ke whamaulalo mo whaafitai le tua mo whaafitai atu i lau susunga e ala i le ngalua le anganga o le tua lo whaonga i nai oe. Ai gele mai au kala. Ai le mawhainga kako whaafisanga i kusa i mana upa le tua. Ia ona ua lofa le i ate oe. Praise the Lord. O le mea ua mautinoa. Ia, vi ia le ri. O le telea o le malamalama o tātou tangata. Ia, o nisi foi. Ia, o le filfilinga ua la tō filfili ai. Praise the Lord. Ia, o nisi foi.
Ia o ngaluenga whai inga al pauriuli. E leo taimi uma, e play mai sakangi, o sakangi o whai inga, o lea le alua whetausanga, jalu o na lau lona i unga. Na lau alo na i unga lungo San Paulo, pe toe whamatala atu i tua atu, na lau alo na i unga mai a le vavau e o le whavavau. Ai o le winga o whamtalanga langa, e o whai a sakangi, nga whai e le tua, umana whai e le tua, whai mai nga maka ngofie lumo le tua. Hallelujah, hallelujah, Lord. So pe se ila o koe, koe reschedule le tua langa polkalame inga ua whale kongu le mea. Pe sila le kuspaia. Whai le tua tangata mata ngofie, ai le yo le teimina salai. Whai le tua sakangi maka ngofie, ai le yo fulkemi whale kongu ai mai la matanga. Nyala vai manino le tuspaia. Ele whai le tua se tangata e tua yeilon to sa. Samoa na tunu pele o eiloa. E o al tanga sala a whai lai oki kanga sala i le so. A whai ko fienga ka whioki se tu lou le so. A laele i sala mo matalia Yesu Keriso i latu loto lena maliu o no lona alofa. O e malama e o al kanga sala. E oki ai langa sala. A lai alofa i eile tua sol ka alofa. Tala tuspa ia e whano noa. Le fina ngalo le tua le oki o tanga sala. E fia le Samoa. E fia les kanga ka misia ka kou kanga ka li whaolenga. Ia wo ofu tangata so-called Christians. Pe ia ele fia lesi pe ia ko ilalo jesi pe ia onga nga pisa ila la ave mafilia te ole na tangata. Ai whalongo kula o kalongo e whal tangata na ona e fia le pe ia make ai. Ngalo ia te oe. Ngalo ia te oe. Vi ia leli. Ai le whamaulalo. Praise the Lord. E whingata. Whingata. Hallelujah, Lord. E te maua lo le lofa tu nona o le tua e ala i le maliu o Yesu Keriso Samoa. So le ngā loa lofa i so se Samoa. Samoa loku, Samoa le loku, Samoa lo afa. Samoa wha komi, Samoa ma wha mawalunga, wha leilonga, wha vadvalea. So se Samoa. Ngā loa lofa ia firstly, na maliu Yesu o na lona lofa i so o se Samoa. Secondly, Samoa. Marielo loto. E ke le mawhaiar ko sao le tua lai a ngai mai. Amen. Marielo loto. Po lea le manatu wha mawalunga wha vadvalea le kelo Samoa ngi mea. Ka ko ke le mawhaiar ko sao lai a ngai mai. E le i whaia fo i mo tantou. O Yesu le tari. O Yesu le tali. Hallelujah. O Yesu le tali. Angale leile tua ia te ore nea fiafi. Samoa le tunu bele. Ka ko whaikia ki ai ka ko upu lafo. O lau upu. Hallelujah. Se wakwa siau kamai fisosoangi le si vaenga le langa ofu el Samoa. Ya, beo no faso. O ke le kua li se piko i ka ko whainga mea whai mai Samoa. O te tua le lofo le tua o le tatalo ia whaolainga. O ai ai kula i mai. O le tatalo ia whaolainga. Mau ale vangoe salamo ai ma whaa. Tua ia Yesu na maliu o no lo na lofa. Hallelujah. O le polkalame le anga mai ali. Ma kau kia ia. O le vang whakaoko. Koea o le fia mai o Yesu si tia lana e kale si ave sea mai le lalo langi le nei maka lola i au so se Samoa ua misi le vanoi na. E ia o onga e whapea a misi si tianga e ke ui lalo maka le pelu. That is totally e le onga kasi malkuspa ia ali. Ta tau ia wa o na mea. Na o leola le maka wela o le si Samoa whapea ia ke ia laka kou a misi ku ia la e ui a kule maka le pelu. E whai a kule saolo ko ngā e whawhenga e whai mai e ke ui le lalo le maka le pelu e makau kia. Whamau lalo tātou lotu sori. Ia le li. E te lori le mea matau tia. E iwa mea uma. O le ngalua inga whai inga sakangi i le kokele o loko ka ngaka Samoa e le malamlama ai. O le a kengsa le mena tupu i lungo San Paulo. Those teachings to low o ke ka so se kalesia foi e a wina pe se i le ato le so fua ona ya Yesu e ka kawanga fa popo no se meilunga po se sia o onga e le o malama tanga ia
ua latou lea mana ia le taulanga ato atoa na tapena ma whataunu ulunga o le sa taulu. Ia leli. Praise the Lord, praise the Lord. Ma tau tiali, Samoa, se i whafonga whamulmole. Hallelujah. O le upule ta ua. Ya. Mole mele o le Ele eisi kangaka ele loko whamangalo e sao i lola e whavavau. Ia se. Ia leli. Nga sioka mai pa ia ngau koe Ono le tala noa tu whala wai tele le fiafi. Hallelujah. O e malam lama tala tu spa ia. E iei tangata. Laua sa sao. A iei tangata fe me tala tu spa ia. O lai sao. A lai whakal kalima whakonga kui le tua e. O awhea. E ke kaui ai o mako koko. I la wali ia ngā ngaleanga mai. Taua iolo malam lama Hallelujah. Ese mea. Praise the Lord. Langa yele mengo o le ti ngā whaaleanganga. Ese la male me foi leo le ki ngā whaavalvalea male sua yo mea. That is wrong. Ese la mengo le ki ngā whaamawulunga whaaleilonga whaavalvalea. That is wrong. Langa yele mengo le ki ngā whaaleanganga. E ka ngaka le ka ngoe kuspa ia soli. Alai lumo le tua. O la la sautari e foi. Tau tatu malama. Via leli. One of the reason alaina la te pai fo ia le fam talanga ona o fai ula ia le se furuai. Via leli. Te talo i tatou lo matou tamai o le langia pa ia lo suafa ai alofa ia Yesu Samoa ai amana ia maliwa Yesu ai fia malama i le finangalo alofa le tua. Ele os kakalo mo kako Samoa po le ekalesia fu ina fata wina le toto o le tua soifua. Tau i o tatu malamlama Awangi kia ila whalong o mea kalongo koe o le konga kuspaia. O le whamtalanga le tuspaia le nate mi. Ia e amaka, le entaito e kako. O le ko kele yo Samoa we got no right tatu ti tatalo ima whapeo le tua lo tatu tama. Maria lo loto. Tau o le tatu malamalama. Nanga le tatu ti tala noma ti klea le tuwailo matu tama. Ale kele salamom kalia Yesu. You got no right e ke claiming ai le tuo lo tama. Ono le tele i taria ina Yesu o tala tuspaia o ia o le ala o pomoni ma le ola. E le se upe fucking ai o le fiso songia kurka ko waso le yai Samoa. O lau upu e ta wami tunuina o lau upu foi e fasala ina yo e fasala la upu la we ti klea lo matu tama ai le o su tama ai sea o le ku Yesu i fafo i lo wolanga. Samoa le tunu bele uso wa uma foi fiau. Ia la fafeng mam la mole kale shepe foi la foi ka wasol ke lo foi fiau. Ia me foi nga fenga ele o so lungo fu e vala wina le tua. Tala tuspa ia foi tete Kailo foi ngo flima ke kipe ku kusa mal ngo e kale sia wo yengi yong po. Kuma yo le sia kale sia ngal ko kol ko ka kuma le si fale le ngal ko fa la me le wi foi ma fuka fa ka sia. Sia o le ngal lo foi ele me sori. Hallelujah Lord. Amaulalo tatu loto ile li Samoa le tunu pele. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. O la upu. E taua mi tunuina ai o la upu. E once I declare kako, o le lo fa yo le tuo lo fa pale pen fa pel tus pa ia o lo fa pale pele tuo yo na po o le valea. A o tu poina le tuo le so e fa masino ina uma ai tangata so fo uma. Amen. Hallelujah. To you as a real believer, ele alo yo e fa masingonga nga. Si fa fonga le matoa. Hallelujah. Ele o to yaise fa sala ie o ya keriso Yesu o ele savavali lale chino ai lale nganga. Amen. Ole. Wala winga pole kufanga pale me ngai fa yenga le vale na Nata no ele luo konito praise the Lord, praise the Lord. Ai ole fa masingonga nga kala ngoinga nga kangaka la to tele o amana ia Yesu keriso le na fa sa teroina. E uia. Ele ia Yesu mai la matanga. Tau ia tatu malamalama Samoa le upo le tua. Feso soani ati oe. Awa te manatu oe ke loku fema whelanga e poloka i oe le lofo le tua o le. Nga lu atu ia te oe. Wha malamalama oe.
You don't have to leave le kalesia na te se fa fonga fa mole se e inga ia ko afile mo lo ko molo. Male muo ka ringa lo fifa ali anga ki fifa ali fa val valea I lo le malama se fa fonga le matuto o ke albu se le kalesia nga ia pe ai malama le pole tua e fa sanga lo ke lo langa ma ana ile tua vi ia le ali se vana nga ai fa pupulo mata le tua ina we salamo moni ma fa tua ile ali nga lala lo to te le fa fi le tua e fa longo kula o ngala sa lungo kai por fa au e le o nga tasi ma le pole tua then o ke ngo foa e ke le malaya I so se fai au e le ola makau ma le manga ia ma liwa Yesu Keriso. Let me say that again so se Samoa whafafonga. E te le malaya I so se fai au so kolongi fai au pon kai e le manga ia ma liwa Yesu. Amen. Hallelujah. Ka ke le songa la fonga I meso le ka ke makau fai kai le tua. Amen. Ai ole fe au le fa tanga le tua te tau talai. And I'm not afraid to say it. Amen. Out of love. Hallelujah, Lord. Sambola tunu pele. E le skala ingo se luku. Ai fa fonga la pe o lama lo te le upumoni. Ai kala ngoa kul vai via wala ya al fainga kafoila. E ke kala ngoa ko va per vai via wa. Ia wai le ngaka ke o solo le mongi vole o solo le fe ke fa val vale vole piche pipi va pe langa o vai via. Ki nganga se se mai langa o vai via. So mai lalo. So mai lalo e te ele tua I le wha mawalunga wha valvalea o le tangata e wha ilo na lofa tu noa I le tangata loto wha mawalalo. We worship you, Father. Humble but not afraid. E se mea ngā. E humble le loto e le fefe kaukala I le mea moni o le lofa tu noa le na. Amen. O la upu ta wami tonu inai. O la upu e maka le upu le kakalo ngafe mai ya lo mai tuta mai. Nga u whaia foi sole, whatever ngo ka whaia. A whatever foi le koe whaia inga ua wina te le tua. Lo tau langa tupu ai. Ia foi ngu wha mai ai se kapua inga ngale la. Iwa wha fonga pēr nga umalo ia. Whai mai kakalo le whai wai lo mai tuta mai le langi sole. Ia le li. O e malam lama le nati talo. E a maka. Ia e le ise right o kako e kolai. For those who lalo le lofa tunua. Lewa ta ua le atua lo tatu tomai ala ya Yesu, of course, o tala natu spaia, tatu te lo te maua le ngangol polonga I te fefefe ai, wa tatu maua le ngangol tama fai tatu te tala noa ai, instead o le atua pa ia yaso lapo nga mamau makakua mai a, lewa tala noa o ia lo tama, ava le tamai, woo, beautiful, beautiful. No kalangoa aku o ngole ngalua le ngangol le tua ya, tatu te lo te maua le ngangol polonga, te fefefe ai, wa kalangoa ka ma. Amen. Ina ua ngalua atu le nganga pa io le tua. Ina ua e mua I salamo ma whaatua tua. A whai ke le I salamo mongi am whaatua tua I le li. I am very, very sorry for me to say this again and again. You got no right. E mwhai angai whape pule au. Ke pule iau e pule au lau kakalu. Ia pule au e. O le whasoani le whai atu. O lau upu e tau wami tonuina I oe. O lau upu e whasala ingai oe. Ngai e kusirima le me vapelanga o aile a lenga whala vela velo olanga. Without knowing, o upu ia ke tiklea ai ke le ola ia kusamare upu. Vi ia le li, sosoani a te oe a Samoa. O te tono le te talo le nā, la te vatu le si fe sosoani. Aleluia. Fai mai le whamtalanga po le upu Yesu Keriso mai a, I e whamangalo mai a te imantou, pe o na matou whamangalo atu, I e wangalanga mai a imantou. That's not for us. As a real believer, it's not for us. I say, ele fuai so fa mangalongo le skangaka. E fu ele mena tafe mai lungo le san talu leo le alua fe tau sanga. Talu ona fa tau nu lungo le san talu e malama e Samoa. Fai fe au kai se fa mole. Se makwa yo sa ili le tua malama ma fafanga le kale sielu pumongi le tua. Amen. Hallelujah, Lord. Ya le tino Keriso. A fai o tanga te tabuai ma. Se fai malu fai kaulo kuspa ia. O nganga fia ke whalongolongo ko fai fiau ia sa wala palafu le mea. Halu fai malu fai kalkus pa ia. Spend some times with the word. Praise God. Kala ngoi le tua ele le upu. O tuli au turi vai ma futa le tua te talo. Neo se kala ingo se loku Samoa. Hallelujah. Thank you, Jesus. Anga lua lale nganga o le tua. Hallelujah.
Ya, faya bele fina ngalo le tuali mai dia. Ale via pa si fulwa ya esel mere ngalu le ri ngia via le ri. Hallelujah Lord. Le mengo le anointing Now si fam talanga fo kalamele pona pole Great Commissioner. Praise the Lord. E ye kama kalia wa o vai mai pese iwa. Wa fa ese kama pe iwa. Heavy kule level si fa unga. Ale si kanga ka e fa le fa winga le si kanga ka. Al palafu yo ya o onga sorry. Listen. Tulawa. Hallelujah. All you need as a believer ole nganga pa io le tu. Ayela nganga ole tu ya te o no fomau ya te o. That is the anointing that we need. Ele Yesu si anointing e runga ko le nganga pa io le tu o le tu lava yo me uma. O le tala tu spa ia from what? From glory to glory. O le kula fonga nga mai lang whakamo e ma wa winga i le whamarurungo i sala elu. Sa mai e pa ia. A femele tala le apostolo ua umala le pa ia le nga lea ua o le si pa ia e siri aku. O ngai apala i le upurunga. O le siri atu, o le pa ia le ua iai, e whavavau. Hallelujah. Whamele upo le tangata o le tua, a whai o le kula whongo ngā mai e pa ia. A e whaumukia, e siri aku la. That's, o le winga nal whamtalanga tus pa ia, from glory to glory. Nea wau se inga ngisho a waunga, peise iwa whai mai e, o le whau winga le heavy, o le whau winga le kakala, ai o kuliska mai kau wha le whau winga. Se au kako keo, kau wasori whamole mole. Famole mole awe teita. All we need, o le nganga pa io le tua. Ai le nganga na le tua ia te oe. That is the anointing that we need. The body of Christ that we need. O le upole, ka mai tiki ngale o le so olo whainga, Ioane whema ia, e le koia, o aku siska ngaka ia ke o le whaunga le na aisha, o le ia te oe le whaunga ngā. E a oe le whaunga nai tala noi le nganga pa io le tua. That is between the tangata tamu whaia wa o se seina o e then you as a believer e a wa o e le tua. Lona nganga pa ia e tupu mai ele me moni e te tai tatou me tonu uma o le meo iaile nganga o le tua iaile sa lo tonga. Ele ise upo se whaasala i le vale ngā. Ngā lo kalangoa i le lofo le kangakanga le kaungo ka waso akuma kam whaia wa o se seinga oe. Ai a le salamo ia. O lo anga mai le to sa o le tua e uila vai le whaia le tua le ko sa mus kangaka soi fua. But it's sad to say, ngori maulutus ba ia o le ato tele tangata le a whawhanuina. Wo e uia le wo fwai mele soi fua lo nano pele. A wo sila mai ale tua le aisole. E to tele tangata le amana ia. Lona alo pele. Samoa le atunu pele. Tala tus pa ia. Mo mo la apostolo le kalesia e feso fa mai ia. Fa mangalo aisha ua uma ona whaamangaloina oe ele tua e ala ya Yesu. You are already been forgiven. Amen. E ala le maliwa Yesu. Ele fuala iso whaamangalonga oe ke mo wale manguia ma leo lai whavavau. No. Tau au lo whamaulalo. You are already been forgiven. So therefore, na ole whaamangalo i kangakanga leanga kuia oe. You don't have to carry their burdens and that. Ile winga le whamtalanga. Ue ke kaua vea fuala pise is kangaka. Tau au lo mana tu o la tau te talo. Whamanuia iai. A kau ai maa kuia ke oe a kiringa e whamangui ai. Ai va ai ai se kaimi walu fusi ya. Musu e va kure e mga mise se pase se mga mise pensingi mga mise mea. E so ani tu ai ha te oe. Amen. Hallelujah Lord, hallelujah. Praise you Lord. You know Samoa, o Sakangi. He is no longer o se enemy e fefes kangaka. Yeah, anyway, ele so nga fire force kangaka le kala. Tati se so na tau tala, tati tau tala ma le whamaulalo, according to pole tua le pulenga ua tu ina mai. E ala i le lofa tu no le tua. Satan is no longer our worst enemy. Le worst enemy le ia temine. Soi fuanga le iai. You, le tangata soi fua ele isala momoni amatalia Yesu. Lo tangata tuai. Nangal kamanga ngā e pulea o ilau me fai. O lo iei le sa lo tonga te fai ele me tonu e vi ele tua. O lo iei fole sa lo konga makua i e fai a me ingosia i lumo le tua. Satan, ngā o me ingosia, ngā o le akengia i le tua. Whakua mingoia sa kangi se mea e manga ia. Pe a fina ngalo le tua e mingoia wha manga ia le me lea. Ai manguia le kangaka o le tua. Praise the Lord, al whantalanga ia tuspa ia wha ingoi Yesu sa kangi o ngoi ve mai ia. O le ngoi ele sa ngoi. Sa ngoi fasi ma wha amatia.
E na fia mai o ia nei o tātou maua le ola, ma maua a chili ai lava. Amen. Hallelujah, Lord. Manuia le tua ia te oe le nea fiafi. Amen. Tala nol tangata o le tua whema ia, sa kangi, ma ko ki le vale iau konga fiki. Kalangol ka maloa, ua kalangol le pulenga, kalangol le mautinoa, tala noa i lalo le lofa tu noa, sili ese o le tua aisa, o Yesu na tikle inga le melanga, o umamoe, e whaalongo i lantou, i lo uleo, o i lo lantou, ua latou muli mai fo ia tia u fai mai lo mai Yesu, o te fo i le ola e whavavau, o ai ma whainga vese apea fo i le tua ia te oi. Amen. E le whano o le whavavau, e le aise se ma whainga whaua mai o awalofa. E le ai fo i se ma whainga whaua mai a au o lona tama, wala, makau kia le mea suri. Ai mali o kako loko, e ke le anga fia fo i lau whai la unga si le mea nga, ai ngalo ele mea le amakanga le whiau. O wa umamo e whaalongo ma muli, e le nganga whaalongo a ese me o ai vai. E le nganga whaalongo a ele usika ia le upu le tua. No. E ke le langa filosofi asi i le maunga mai, me tala tuspa i ele, se whauka ko mai unga aolof. Ia la o so a aolof o le tua, ngai ku Yesu i whafo i lo o langa ke le ua manga ia le maliu a Yesu. A ngai ke la unga ia Yesu nga maliu. Ngai ke pese ia Yesu nga maliu. Ngai fo ke kangi ma fima Yesu, whawhikai lo walofa. Awa onga ma mei e whai. Be careful, Samoa. O lau upu e ta ua mitonu inai, o lau upu e whasala inai oi. Be very careful. Hallelujah. E lofo Yesu ia te oi. Praise God. Au auna e tusa ma le upu a. A tau tala e tusa ma le upu, au auna e tusa ma le malosi wa fo ina. Hel tau tinonga matango fia, mai tia, ma kwa yola i loko sori. Hey. Fe mai al tanga tau le tua mātou te le mawhai o na whai se mea i le te tau ma le upu moni. Amen. Hallelujah, Lord. Anga leile tua ia te ona fiafi. Praise the Lord. Le whaunga le na, ia na watu le fisosoani, From glory to glory, kalangoa i le Sa wal kamalea. Kula fongo sa wangaka. Complete mai loa ele ele ato toanga o me uma tala noa mai lol kula fonga ua nga mori mawai awale ko yesha nga ai sea o le sili ese o kamale o Yesu Kristo lon suafa. Amen. Fama tala Paulo fa mai ya le fama ni anga le fetela ile tua ya Abraham fa mal tanga to le tua o oe malau fanau peise io apela amo e onga le manguia ai mala malama le tala tuspa ia faftai le tua sa uima ia ile tua ia ila tau sa fa ngai le tua la fo ia le manguia so i fanga sko ingo o apela amo ia vi ele li pa le se manguia o apela amo sole se fa mole Amen. apela amo he's just another man like you and me ki fa fonga le se senga fa mole ai o tangata no fa ngai le tua no fa manuia ia ile tua of course kako ki fa fekai ile lofo le tua. Ai ona ingalo fe malo po Yesu nga kali la woli inga woko mai kele ele lima sfulu ko sanga fe mai kelo apelamu. Ole kala ngola woli mo nga ko Yesu nge ya ma apelamu wole va ve mai Yesu i sa o ya le Yesu ko inga o nga fa Yesu ko inga ku kala ngo mai ai. Hallelujah. Mal mawa tuspa ia. Slapostolo Paulo ya Efeso ve mai ya. Na whamanguia ma le leile tua ma ta pena le tua ai le i whainga le lalolangi. Whawhetai le tua noi mai le tua. Praise God. Of course, tātou whawhetai le tua mo Israelu. Tātou te talo fo i mo Israelu. But at the moment, e on kako kela fo Israelu lai. Nā lava ea ngā ia se oli soli. Sad to say. Ia leo aku kako sa mofia Israelu a. La kumo kongo falsa isi e kalesia e fu Israelu. Sad to say, my friend. Yesu le tali. O e malama le mele fai le Israelu keminge. Most of them ele la ko uma. Tala tuspa ia vema ia o ila toa sina wa o se seina tangata e tusa male lofa tu no. Did you know that? Man tua tatou le nu ile talo male lofa le tua. Awo foi ni o tatou fa maulungo o tatou val tala nan tuspa ia. Awa ni o tatou wha maulunga wha valvalero kako wha mai Israelu. Ua wha ma aina. Ua tipia sea. Le lau olive na o lama iai. Ai wha pipi iai ha kako. Lau olive vao. Tangata onu esena le iai tatou Samoa. Alleluia. E olo na ulu whale le atotoa o nu ese. Whasanga lofe mai a. Wha
o la ina tangata uma o Israelu o tutoe i lea Jamie. Le Jamie le na, ele yo o iai, Jamie nei, o Yesu le kari. E le se me whapea e laku le Israelu e claim o iole, o le whanga ua pela mo i mo e so ngā vangoa. No, o Yesu le tari. Israelu le Jamie nei, kukusa le leia ma alapi. Can I say that again? Even though es ese o la tupuanga, in regards le alofa tu noa ala ya Yesu Keriso kukusa le leia Israelu ma alapi po kangaka musalemi ka ua yolo malam lama kusbaia ma fua isa ele kan ko umala wali ya Yesu Yesu na fasa te roina o Yesu al tusbaia e tele ona suafa e tele ona na title sa ale Yesu le ole special kamalo Paulus oli mo ke laku ke le kongulo manatu o ke le ko laku masisi amea Tawa o Yesu na fasa teroina. Beautiful, lah. O le matau pusa tero le me valea ye o le malaya o le mana o le tua ye la tua whaalainga. Beautiful. Hallelujah. O nganga wha king ye le mission o Yesu. A o ngai amaka mai e ka kou Samoa. A whainga amaka mai lau mission lau savalinga i lalol ku awa. Ia, koe fo ingei ai amaka mai lungo sa tero Keriso. E se foi la le whawawau e ka koule amaka i lalo ngiumal ku awama o le sa tauro na whakingi e au ka koule amaka i ngawe mai a Yesu a fia mulimuli mai. Yes. Maualo awanoa. Ia e whafonga matutoa whamulmole whawhiti oi ia te oe ave lo sa tauro then. Ia mulimuli mai le aisia langa o le la wa oi mea tau le tua mea tau tama. Mole malo le tua molo na vi inga ave oi whamanianga moisi foi kangaka le ka wasoma. Leilo loa. Ai awhai e le ka penga maka ko surrender inga ia la whainga kala, ia la whawhenga veka kumwha munianga monisi. Be very careful la, Samoa. Ia le koe umis ka ku mahalo ale onsa. Whawhetaia. We tu those o lo whamanu ina o la tu loto ma nof te talo foi mo Nepal kalame. Ma guai e whaali ia koe i mele le inga sisi ia, ia ulpole le la uma. Koe mawala vangole la inga sisi foi aso pe atatu o lia le lofo le tua. Hallelujah. Amen. Koe e le manga oa koe whaalave lave ga sisi. Ia ua papole, ta ua fo ia, oa ia e where lei mai, oa ia e kau ai maa mai. Mana tua i la tau te talo wai, na maliu Yesu mo tatou malava. Your respond ila maliu Yesu e fua iel whaavavau e ke iu iai. Ia, whaiwiwa koe ngia fiafi. Samoa le tunu pele. Ole whaavavau. Po whaavavau ia lua o le manguia whaavavau ma se oli pole le paafi e whaavavau. O le teimile nei e fua uma i le respond aso se tangata o lo mawhaina ma nawa i tutonu ma nawa i whafo i le maliwa Yesu. Mwhai alanka ko launga ia Yesu pepese ia Yesu nga maliuma. You can read the whole Bible peke sema right singa folkus pa ia ko ai lea mana ia o le lea mana ia na ta ul tus pa ia o le whai mai o Yesu ai koe whai foi malesi me koe whai popo e foi lunga. Be very careful la. Nanga umangia ia ua o kuli e lolo kako le lei. Langa oe ki ko anga ki kakalo, langa oe ki ko anga ki anga pongi, langa oe ki ko anga whasifuru wai and all that. E au ngā uma, but they are nothing compared to maliwa Yesu Keriso. Amen. Nothing. E te malama lama loi le maua lunga le maliwa Yesu Samoa. E whai o lo whawhetai le tua Yasu toi na o lo whawhetai a. Ao le alofa i lo loto, e langa te le tua e so se tangata soifua. Ya, wā, lam whai ono tātou taimi, Ke role maa ngai o le meari, e makua whaari ia yasa kanya ua ia iloa, it's true. Owa ke le fie lau kau ki ngonganga na whai, ma siau bele, we are no longer sinners. Hallelujah. Can I say that again? We are no longer sinners on this planet. Ia se koe kala kula kiki au a ngala e whaali ima e le fia me whapewa vai ngau vai mai o ia whalongo le leifa mole ua ta ua mio tonu wina fuaina i tātou ono Yesu na maliu le ua e salamoma e whatua tua iai. Awe kau mō mai pia whaike le malamlama ai kau fi whaali iai. Leo so kako le lei, o lona le lei, ua tātou le lei ai, sisila le tua, kako o kakawhakau wā, e ina wai salamo moni mai whatua tua ia Yesu Keriso, o le sila la le tua ia te oe lewa e ola i lalo le alo whatunua, man, makua piua o lau sunga sole, makua i ila o lau sunga sa, e leo oe, a o le tua soifuela ia Yesu lewa e ola i lalo. That is who you are right now.
Le tangata le o sala momoni ma fatu tua fa mai Paulo ya. Oma, o kapungi la kusbaya. Fa mai tangata le tua ya. Na o molitino ya yu taya fa tasi ma eleni le mata upu le sala mo male fa atua tua. Ya Yesu ke biso e moni o le fatu tua ali. Statu te sava variale o tino mai o mea. A Maria ka kou ele kali ya Yesu. Ele o so ka kou o so a o so va mai o. Vai fa ko kua ke le sala mo so. Ele ka walanga inga fuinga ka maloanga le feaulanga e o ai Yesu na o foi mata walanga Yesu le feaulanga salamo ma fatu tua. Hallelujah Lord ang leile tua ya tu ole ne yafi ma lo fa da ya tu lo temi fa no ina Samoa ole pol kalamene ele se tala ingo se lotu mana oni o na fatu va ha te talo tu sai malo na lo fatu no. It's an honor to serve the Lord under his grace and his grace alone. Hallelujah, le lofa tu nole na i tatu malama i tatu te faitete i tatu upu. O la upu ta ua mitunu ina yo, la upu foi fasala ina yo. That prayer is not for us, ele mo se Samoa. Hallelujah, o le Samoa le wola gaming i lalo le lofa tu noa. Fe mai a e te talo, tala noa saawa oe i lo tama, le tangata le o salamo monim talia Yesu, ai a fai ke le salamoa. Yeah, you got no right to call le tua o so tama, o e tau pepelo ina i tatu mo fasala ina i fua tatu. Ono le tatu le malamalama. Tau le tatu malamalama. Amen. Ia le ri, ang le leile tua whaftai atu lo taimi whawanoina. Whawhitai atu. Ia ila tau fu lono nofta talo. Ma mantua pēr nei por kalame o matu wola whatau wa. Wanani a wauna e whatau wa. Wanani ave whi au. Ai ole mea ua mauti noa. Wa makua ko ale moa i le whi au. E le ngau se ave whi au la. Wa makua malie atu o tole loto i le whi au. Wa le ale whi au. Wa nao Yesu ke riso na whasa taroina. Ka pungi loma kusboia. Via le ri anga leile tua ia te oe lo moale sa lo tonga tatu te fa yele me male me fa meltus ba ia o le sa lo tonga ya e au auna ma lo fai wo te tanga me uma e le mafanga me uma wo te tanga me uma e le au nga me uma wo te tanga me uma a o te le to i lalo i se me e tasi tu mau au lo fo le tua ia te oe Samoa mai e vai ke wa e le fia mai mai le e fa pe o ke lo ku fe ma fe ke le pole ke ia le mo inya kwanga ngi mai mo inya kwa ia le ia Yesu lo wala ka lo fai ele ai se fai fe au pe ma fanga pe le le la au fai fe au fe lo mo liu a fe ke le salamo monim to Yesu ka lo fa ia ke oi ai a fai o mai mo langa mo liu mo le tia o mo na e fa mo lalo mo fa tu ia Yesu mo liu vi ia le ka ko fi lo inga pe mo ai mo a so le fa malolosi. It's an honor to serve the Lord ka ko ele o ka wasu. E o amane mauti noa, wau na mal wha maulalo, ana le siau noa, lo na lo fatu noa. We are nothing. Vi ele li, tu mau alo fata mai lungo i tātou uma. Se tātou atunu belo Samoa. Ele tino, lau telo ke riso, so se ngangana, so se lanu, so se tasi, o salamo moni mwhatu tu ele li. O e o loo, tapua i e whaavaya ile me moni. Ila nganga whaavaya le me moni, ang le leile tua. Vi ele li. Hai se talo le nefi, afi tamafo ile vi inga i atu oe. Fa maloa faftai te le atamari ne fu yaso. Faftai le nefi afi tama. Nal fa maulalo amato loto. E mawalunga ma le siri esio lo walo fatu no ele se sala. Ele se pepelo yo fofonga. Yesu ke riso. Ana tau aveina ono lo walofa. Amen. Na faya male oli le tau langa i lungo le sa tau lo walofa. Nal faftai atu ma le fa maulalo. O si ti atu si o matu watunu pele o Samoa tama. Ona tangata anu ni o matu ainga le tino ni woni e masani ma so se tasi. Au tu ua wanolo wa lofa tu noa. Manua o ta ua le aso nei o le aso nei. Faya belo fina ngalo ele o le loto le tangata tama. Ua lofa tu noa avano te tala o laupu moni tama. Fatapena ina ma avano te tala tama. Manua maua le avanoa. E siri o wala, siri e se lo walo fatu noa. Molo malomo lo vi inga lo matu atua. Ang lei lo matu atua, so se Samoa mantua nei por kalame ile te talo. Ai funi o lo le fia mati ngau la tu loto ono le lema lama. Fata waso nga luenga faya ina satani, in Jesus name. E siri lava lo walo fatu noa tama. Fa mole lo matu atua. Ole mele mafaya le tangata. Leise me whainga tai lau a fiolo matu tama. Te au soma tapo inga le ministry. Si tiu au lofa me uma. Le whangaloina lo nua i sa wa elu te talo.
O awalofa e whaalolo e tu sai malau upulo mātou atua. Si tia ia te oi mea umalawo le ne whawhiawhi. Ia nisi foi o uso wauna tama o lo whape nauna whawau se awau nanga foi le ne whiawhi. Ngā tia le whatau wa o me whenga luenga tama. Ma walunga so vi inga tama. A veina ola ma soifua mo lo malo mo lo vi inga. Ngā tia le whatau wa. O ma ola whatau wa tama i ma ua ma le whanau. Father, it's an honor to serve you. And to live under your grace and your grace alone. Tu mauia te ole vi inga. Ang le leita malpu lengo le letio. Auna fo lo tiu te le nefi afi. O au lofa e whaaloloa. Whawhetai tele. Hala ia Yesu te talo le whawhetai tele. Amen and amen. Thank you, Lord. Thank you, Father. Wonderful Savior. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Leo tule mele tatu taimi le wanti le nei fuwanga la fiafi wa tātoru le tula se fulu ya male tautua whaua pea le Radio Samoa se fulu lima iwa tolu amo male tātou por kalame pei ona masani ai. Ua whabatafia tule tautua le sunga le whawhia ngainga pasta titi male whalitua ya male tātou por kalame le nape ona yele nei wanga la fiafi o le manu malo ili opumoni ya ole folofolaina o le afionga pa ia le atua pei ona yele tātou por kalame le asusa. Mai tau atu na amata mele tātou por kalame i le ono fitu walu olo a ngai mai lava au na le atua. Ia ua ia le folofolaina o lana afionga pa ia. Ia manatu fuila ua tele ia ni whamanuianga mo tātou le neia susa. Le ngati i lātou na a ngai le sauninga. Ia a whapena fo i mātou le maua sea vanoa. Ia e whapena o na a whaita po inga whatasi ai ma le kālesia.
ia ono nisi o tutuangia pe ona masani ai. Ai, wa tanu mo le tanto proklame le taulunga le nei po, ma le tanto proklame ua whaingoina o le taulongolongo. Fatasi mai foi ana au auna, whiangainga, ia pe ona masani le tanto proklame, Pastor Soalo Tangaloa Yosefo, le ngata fo lea Pastor Maki Suamika, ia whapena foi le sunga le whawhengainga, manu sane rivi, ma le tanto proklame o le taulongolongo ile nei foi vanga o le afiafio le melea, usi mai al whafonga swapaponga o le tanto proklame o le taulongolongo, ia ma taulunga i le tanto tautua ile nei foi afiafi. Tu te longo longo atu te alama Lele tala lele Le tala winga ile paola A winga mai le tua Longo longo atu ia te oe Una matango pie Nene ua o maua Wa muni ai lo se fie fie sini atu na ilo ole nei ave Yesu e fai mau tu tu no lo lo tu tu ma e fa atu atu na paulea ole alla o a fai ngata ole olanga ave umaya te Paola analese anoa loa loa olo mala mala ma ua fai mata iala ile komisa wana o oe e mawa ile pia pia e tu mau ia whaafeilo ia tuile nei vaenga o le fiafi ia ua fo i le whaauawina o le tātou polkalame masani o le taulongolongo ia e ala i le fionga pa ia le atua i le anganga whaaloalo ia e whaafeiloa i ma whaatalofa atuai ia i le whaafonga si o tātou utunu upele o Samoa so o se tafa ma so o se vaenga ia o le ke lope, ai mai se fo i o le nei atu nuu, ua a vea mo tātou a inga lona lua, ia a o tātou au mawai tu tonu o New Zealand nei, ia whaafeiloa i atu i le suafa manu malo Yesu ke riso lo tātou walii ma lo tātou whaaola, le suafa sili sili, suafa umalava, ia mātou te whaafeiloa i atu ai, ia le pa i o le au whainga luenga, ia ai mai se, o Samoa i ona tūlanga whaalupe. Ia o e umawhai, ia ona maua mai le whaauawina o le tautua, le ala leo, ia le tase lima i watolu. Ia ai mai se fo i o Paul Kalami Masani, ia o le aso pa ia o le ali. Ia ua mātou whatasi i le nei e fiafi, ia manisi o au na le atua, ia ua le mawhai fo i o na au ai mai, ni se usua au nai pe ona masani ai le Paul Kalame ia ona nisi fo i o tuangia ai whaafetai i le atua ia wanoa mataimi ua sau nia le li ia le ua mātou mafutai fo i le nia fiafi ia i le whaawa wino le tātou Paul Kalame ia masunga i whaafeanga inga nei le sunga ia Pastor Maki Suamika ia ai mai se fo i le sunga le whaafeanga inga ia Pastor Vanu Sane Rivi ia malanga mai sini Australia e whaafetai ai le loto i le tua ona o awa noa ia ua mawhai ona mafuta ai mana au auna ia awa lava le tau longo longo e le o se isi lava mea ia a o le fionga le atua pe lava o le upu a le fionga le atua i tupu le whaatua tua i le tau longo longo
ia o le taulongolongo ia lailana upu. Ia la tui nātou le nei awa noa, ia le songa e le whawhengai ngā pasta ma ki sua mika. Ia nā te saunia se tātou te talo. Ia ona tātou wole i le fionga le atua se upu wha malosi. Ia wā le nei e fiafi. A tātou te talo. Mi ia o e le atua no mātou ta mā. Yesu Keriso o e lava o lo mātou rii ma lo mātou whaola. Nganga pa ia o e lava o lo mātou soswan. Le atua o e o atua, o le atua o le e le vi inga ma le wawau e o lava i le whawawau. Awa o e lava o le atua e fua mai ei mea uma, o le atua o e whaia e iwa tu fo i mea uma i ate oe, ia vi ia lo sua whai whawawau. E tupu le whatuatua i le taulongolongo atu, o le taulongolongo atu fo oe o lo i laua fionga. O le nganga le nao le neia fiafi le atua, mātou te walau atu o e ana le whaunga, mātou te talo i lau whaunga, mai le langi, mai le pa ia, mātou te iloa ai mea uma, a wai le lava se poto po se ata mai o le tangata, ai whaanongo lango mea uma, i le taita inga loa nganga, ma le whaunga loa nganga, e te moni mai ai lau upu le li, whau mai oe le nei po, ha muira mātou atunu o le atua, Samoa o lo whaafonga le nei a fiafi, mai lava i ona tupu i ona tamale, o ona i tū te tele, i ona i tū langi, Samoa le atua mātou te wala watu, i anga le leila ua fi, o tua āsina sina o mātua mātutua, e o lava le li, tupulanga taravou e o i whanau, ia manuia lo mātou atunu o le li, i au la upu lau tala le lei, ia whaatala le lei ina, ma ia langona e tangata uma o e le atua, o e lava o le atua le lofa tunoana, e a lofa mai a te mātou. Ngā fio mailo mātou li o Yesu Keriso, e maliu e tongi o laina malave ina i mātou. Whamunia mai o e amatanga o nei, por kalame le nei a fiafi, se i o oilo na whae wina, ia tele revi inga o lau fio e whavavau. Amene, amene. Amen. Ia ole, tusi ole amawaise wha malosi o po ole, fe au tau longolongo le fionga le atua ile nei fo i vaenga o le sapati. Ia ole tusi le whai evanga li o Mataio. Mataio lo na mata upe 5. Ia ole whai upe mua e fia whaongaina se ia ole whai upe sunma le lua. Ia ole a le whai tauina, ia ona ole tātou taimi, maua sa ua wanoa. Ia ona e whai taule ia vaenga o le fionga le atua. E maua mai e se wha malosi mo tātou le nei e fiafi. A o se wha au wha manatu, a o se wha au toiti mai. A o se taulongolongo foi. Ia e ala i le fionga le atua. O te lo foi o se tusi ua sila fia, ia malawi lo foi le o langa wha kerisiano. Ia mai se foi o lea o ina o le upu o le atua. Ia e pei o na whaulu talaina ma ta ua o le launga a Yesu i le maunga. Ia o lo o a Yesu inisho vaenga ta ua. Ia e mawhai o na o whamalosi i le neia fiafi. Mai le vaenga mua, ia e le whai upu mua se ia o le se fulu ma le lua. O le fatu po o le ute o le vaenga o le launga Yesu. O lo o whaamatala i Yesu, ia winga, ia po'oanga va foi, po o fōlinga va ia foi. O tangata o le malo le atua. I lana ulua i launga, ma lana ulua i aoa onga. E le ngata o na soo. Ai maise o le motu o tangata fai maile tu stala ua lo lofi mai. E fia whaalongo longo, ia i lea fionga le atua. O i fo i le tusi lea Mataio. Tātou te maua i vaenga e lua. O lo whaatusa i ai e Yesu le kalesia. O le vaenga mua, o le malama, o le vaenga luna lua, o le masima. Whamaile o Yesu, o outou o le malama, o le lalolangi outou. O outou o le masima, o le lalolangi outou. O lo o whaamatala mai ai e Yesu, le winga ma fōlinga va aia o le e kalesia. A ile atoanga atoa o le mata upu lea. O lo o whaamatala i Yesu ia winga
po o fōlinga wa aia o tangata o le mālo le atua. Awa o le fina ngalo le o le atua. Na awina mai a Yesu i le lalolangi. O le taulongo longo lea o le fina ngalo o le atua. Ina ia whaia le fina ngalo o le atua i le lalolangi e whaapei o na whaia i le langi. Whai maile o Yesu i le amatanga o le o vaenga ia o le whaa amu ia i Yesu. Tala noa i Yesu ma whaa amu ia le tuspa ia i le tangata loto maulalo. Whai maile o Yesu amu ia e loto maulalo a wae o la tou le malo le langi. O winga vaia o tangata o le malo le atua. O tangata loto maulalo. O Yesu lavana ia fetalai. O tangata ia la tou e fai mo la tou. Pe o la tou le malo le langi. O tangata loto maulalo. Awa o tangata ia famele tuspa ia. E foa ina atu ia i le atua lo na lofa tu noa. I e wha maua lalo. Ai te e le atua i le tangata wha maua lunga. Te lo le fina ngalo leo le atua, ma le taulongo longo le upua le atua. Ina ia tātou maua le loto maulalo. Ina ia mawhaio na avea ai tātou, ma tō tino o le malo le atua. True humility opens the door to the kingdom of heaven. O le fina ngalo leo le atua mo i tātou. Na ia tātou maua le anganga o le loto maulalo. Tātou te whaia i le fina ngalo o le atua. Ma le vaenga lo na lua o le wha amu ia a Yesu. Wha mai amu ia e wha noa noa. A wae wha mawhana whanaina i lātou. O le soifuanga o lo e soifua ai Samoa ai mai so i tātou uma. E o mai le wha noa noa e le ngata o mafutanga mo tusia e ala i le maliu ma le oti. A o mai foiti ngā ma whainga tā o le soifuanga. E o mai la ngona wha noa noa ma na ngona le mautonu. Ai o winga o tangata o le malo le atua. Peo na whai mai Yesu amu ia e wha noa noa. A wai wha mawhana whanaina. In our sorrow, God draws near to comfort us. A wai e le ma mao le atua mai tātou. I taimi o whaingatā, i taimi o whawhita uli, ma taimi o le mautonu. O le taulongo longo o le upu o le atua, e le o ma mao le atua mai tātou. A wā o le atua lava na ia fola. E nā te le tu una i tātou. E iai ma i tātou, that he will never leave us, nor forsake us. Lona winga, o le a lava le vaenga o le si o manga, ma le soifuanga, e o mai. Aua ne ingalo ia te i tātou, o le wha amu ia le upu o le atua. Amu ia e wha noa noa. Awa e wha mawhana whanaina. O le vaenga lo na tolu, o le wha amu ia po o fōlinga wa aia o tangata o le malo le atua. O tangata anga malu. Wha mai Yesu amu ia e anga malu. Awa e whai mo lato tofi le nu. Ua mana o mia e le lalolangi ma le soifuanga ma le si o manga o lo tātou iai. Ni tangata e anga malu. Awa o le fina ngalo leo le atua, whai mai e whai mo lato tofi le nu. Meekness is strength under control. Be a tātou maua le loto anga malu. Tātou te whai ai le fina ngalo le atua. O na whai leo i tātou ma tangata o lona mālo. O tangata ia e mana o mia e le atua. Lātou te whaia lona fina ngalo. O le vaenga lona wha. O le wha amu ia Yesu. Wha mai amu ia e fia a ai ma fia inu i le amio tonu. A wā e mao ona i lātou. O lo e soifua ma o wola i se si o manga ma se lalo langi le amio tonu. Le mau tonu. E mea wa tutupu, ai mai se o mea wa o mai le soifuanga. Wa tātou whaalongo ia i le aso ma le aso. Sa ili le amio tonu. Ai mana ia o le fionga le atua. Mai amu ia e fia a ai
ma fia feinu i le ami o tonu a le atua. O lo tātou tofi e mai le atua. O ia o le atua ami o tonu. O ia o le atua e tonu ma sao ai mea uma. O lo na finangalo ina ia tātou whaia lana ami o tonu. O le finangalo fo i leo le atua mo le e ka le sia. Na ia tātou whaia le ami o tonu a le atua. Ia tātou sāva vale i lana ami o tonu. Awa o lona finangalo lea. Ina ia whaia e le tangata whaatua tua. Le ami o tonu a le atua. Whai mai le vaenga lona lima. Amu ia e alo lofa atu. Awa e alofa ina mai i lātou. Te lo o lesi lea vaenga. Ua onge ai le soifuanga whaakeru siano. I le nei vai tau o lo tātou iai. Ai mana o mia e le atua. Le alo lofa atu i isi tangata. Awa o lona fina ngalo lea. O lona fina ngalo lea na vala uwina ai tātou. Fa mailo Yesu amu ia e alo lofa atu. Awa e alofa ina mai i lātou. Mercy reflects the heart of God. Awa o lona fina ngalo lea o ia o lea tua e tumu i lea lofa. Ma lea lofa muti muti vale. O lona lofa lea na faalia. Ina ua awina mailo na tali i pele to tasi. Ina ia le whano se tasi e whaatua tua ia te ia. A ia maua e tangata uma. Ma le lalolangi uma le ola e whaavavau. O le fina ngalo leo le atua i ona tangata. Tangata o lona malo. E le ngata ina ia alo lofa i le atua. A ia alo lofa i o lato uso a tangata. Ma le vaenga muli muli. O le whaamu ia Yesu po o winga o tangata o le malo le atua. Mai amu ia e loto mama. A wala tote i loa atu le atua. Samoa o le taulongo longo o le upu o le atua. Amen. O Yesu lava na ia whetalai e ala ilana launga. Whai mai blessed are the pure in heart. Paua leo le tangata whai mai ngake i loa le atua. O le tangata e mamalo na loto. E leiti oa upu a le poto Solomona. I le tusi e whaata oto. Na ia whaapea i foai. Ia siri o na leo leo ina o le loto. Na i loo le leo leo ina o mea uma. Awa o le loto e tupu mai ai le amio. Pau foi leo le vaenga e fia sila i ai le atua i le tangata. O tātou loto. Ai whai mai le wha amu ia Yesu. O tangata o le malo le atua. O tangata loto mama. Pau foi o tangata. Whai mai Yesu. La tau te i loa atu le atua. Awa o le fina ngalo leo le atua mo i tātou. Whai mai le wha amu ia. Lona fitu. Amu ia e whaatupuina le file mu. Awa e ta ua i la tau o ata li o le atua. O leo toi pose lilo i le neiva i tau Samoa. I lau sila malau mai moa. Pe a tātou vaai ma toi te paisi o tātou watunu i le neiva i tau. Le tele o whaafi tauli. Tele o mea ua whesoua ina ai wa le mautonu ai. Le soi fuanga o nei o tātou tangata. Ai te lo le taulongo longo o le upu o le atua. E mana o mia ni tangata la tau te whaatupu ina le file mu. Tau sa ili le lalolangi. Tau sa ili tangata ina ia maua le file mu. Pa tātou vaai e me ua tutupu isi vaenga o le lalolangi. I le vao Israelu o le nuu o le atua maona nuu tua oi. O lo tau mawhai tangata ina ia maua le file mu. Ai te lo le tau longo o le upu o le atua. Tātou te maua le file mu moni. I le atua soifua. Awa o Yesu o ia o le alii o le file mu. O le tau longo fo i lea o le upu o le atua. A mawaa Yesu i le soifuanga o le tangata. Ai maise o si o tātou watunu o Samoa. O na maua le i tātou le file mu moni. Le file mu lea whai mai Yesu. O te avatu i a te outou. E le whapei o na avatu e le lalolangi. Awa o le file mu moni. Tātou te maua mai a Yesu.
Whai mai Iesu amu ia e whaatupuina le file mu. A wae ta ua i lātou o atali o le atua. O le taulongolongo i le nei pō ma le wha malosi o le upu o le atua. Whai mai Iesu amu ia e whaatupuina le file mu. A vea i tātou o ni kerisiano. A vea i tātou o ni tangata. Tātou te whaatupuina le file mu. E le ngata i to tonu o tātou ainga. E le ngata i to tonu o le sio manga o lo tātou iai. To tonu o le e ka le sia. Ai mai se foi o to tonu o sio tātou watunu. A o le wha malosi ma le taulongo longo a le upu o le atua i le nei po Samoa. Ua na o Yesu tātou te maua ai le file mu moni. A wa o ia o le alii o le file mu. Whai mai vaenga muli muli o le launga Yesu. Amu ia o tau. Pe a whai lātou te tua ina masaua ina o tau ona o lo ingoa. A ia o tau oli oli ma fia fia. A wa o lo o le langi lo o tau tau i teli. Te lo le winga leo le vala aua le atua i lana e ka le sia. Ina ia avea le e ka le sia le atua. O tangata lātou te whailo atu le fina ngalo le atua. Ma ia lātou whaatupuina le file mu. Ina ia maua e tangata uma le file mu moni o keriso. Tātou te maua ia Yesu keriso. Pe lo o le wha malosi fo i lea. O le fina ngalo fo i lea o le atua. Le ala lea e pe yo upu a mata o le launga Yesu. Na ia whailo ai ma ia whaatusa ai le ka le sia o le malama lama. E mana o mia e le pongi sa. E le lalolangi pongi sa o lo e soifua ma o wolai. A vea le ka le sia o le malama lama e whaasusulu atu. Ina ia maua e tangata uma le fina ngalo o le atua. Ina ia whaia i le lalolangi e whaape o na whaia i le langi. A wā o lona fina ngalo lea na a wina mai a Yesu i le lalolangi. Samoa e malau whaafafonga i le nei pou. O le taulongolongo ma le wha malosi a le upu o le atua. O winga, a mionga, o tū maanga, o ta ngata o le malo le atua. E loa ai tātou e le lalolangi. Whai mai Yesu i lona au so. O le wha ai longa le nei. E loa ai o tau e le lalolangi o o so moni. Pe a whai tau te whealu fani. O le wha malosi leo le upu o le atua i le nei pō. Fe soa soani i ate o e Samoa lo watu nupele. Ia ai maisa o e u mawhai o na maua mai. Ma wha longo longo mai i le nei polu kalame. O le tau longo longo o le upu o le atua. Ia a walo soi fua au auna. Ia ai maise fo i o whaiva matiute. E pei o na totofi ma wala uina ai tātou e le atua i le nei pō. Whamanuia le atua i lau whawhaafonga anga i le nei pō. Whesoaso ni atu lo na nganga pa ia. Ia e wha malama lama ma wha lawa i tele. Ia lana upu i o tātou loto. Ia o le atu i nato e le usoa au auna. Ia le sunga le whawhenga ia vanu sane revi. Ia i le whai ule tātou pol kalame. Ia i le nei e fiafi ma le nganga wha aloalo. Ia, whaftai i lau sunga le ne fiafi tu sama le upu am whai ona whamalo si ai tātou le ne fiafi po fia lavo e whafonga mai ai i o le upu aia le atua o le upu le ola. Whaftai fo i whamanatu mai a te i tātou. O i tātou wā o tangata o le malo le atua pe a whai tātou te savavali. E tusa ma le fionga le atua mo whai o na whamatala ina i lo fina ngalo le neia fiafi. Tala tonu neia fiafi o le a tātou whai o le talo a iasana whaamanu i tele le atua i lau whaafonga neia fiafi e tusa ai ma le taulongolongo. Ina ia mawhai o na langona pe lo tangata le upua le atua o lo o iei le ola. O lo o iei le manuia. O lo o iei le saolotonga. Ia ia manuia le lumana i o lo tangata. Ia ai maise le aso lo tātou whaatalitali ai. A la tātou whai o se te talo le nei fi. Le atua lo mātou ta mā. Mātou te vi ia la ua fio i mea uma. Ai le ngā te leo a wanoa. E mawhai o na mātou whalongo i lau upu.
Mai le fionga o ele atua e iaso mātou te leonge ai I me ai po me inu. Ai mātou te onge le whaalongo I laua fionga. Ai whaafitai ia wanoa lo mawhai o na mātou maua. Ina ia naunau ta ia I peo mātou tangata. Ma whaamalo si ai o mātou tangata. Ina ia mātou tutu mau I laua fio. A wā ua mātou ia iaso whaingata. Whaafitai fo I lau upu a whapena na whaamalo si ai o mātou tangata tai tutasi po whea lava o e langona ma iai le upu a le atua le nei fiafi. Ia anga le lei le nganga pa I o le atua whaamala malama atili lana fionga I o tau fina ngalo. Ia maloto. Ia le ngata I lea whamania fo I lana au auna na awala maila na upu. Whamanuia si o mātou tunu o Samoa o ta ape I tu e fio le nei lalolangi. Mai mātou ta mātua matina mātua o au auna tofi. Ia le ngata fo I lea tu pulanga talavo I tama mateine e se o lava ia mātou whana witi. Ia e whamanuia lo mātou tamaya te I lātou. La mātou ai ufo nei po kalame lo mātou tamā. Ia anga le leila o fio le nei ofisa. Ia le ngata fo I lea lo whangaina e au wala tu ai lo fina ngā lolo mātou tamā. Ia le mātou talo nei e fiafi. A wala tu lo lava suafa Yesu o mātou ole ma wala au tu nei e fiafi. Amene. Amen. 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 Ia leli. Tu te longo longo atu te alama Lele tala lele Le tala winga I le paola A winga mai le tua Longo longo atu ia te oe Luna matango pie Nene ua o maua Wa muni ai lo fia fia
Wana o oe e maua I le pia pia e tu mau Wa ota mea uma ina ua o maua le manuia Tupo nei loa iai Ma e tali tonu ai Ilona mata go fie Sili sili ese Ele mita mita vale Ai anga malu Saili nei so makusanga E mawaya Yesu Saili nei Ole si fonga mātango fia ole awhai pesa le sanga la sisters ia ua tawulunga tuaile tautua ma le au unanga ia ana au auna whaafengainga pe na yeli tātou porkalame ole taulongolongo atu le upua le tua ia pe ona saulia ma whanganatu e lana au auna whaafengainga so alo tanga loa Yosefo ia le ngata fo leo pasta maki sua mika ia male whaafengainga malanga mai au se talia pasta vanu sanerivi ia ma au auna le atua pe ona mātou whaatasi le nevaenga le afiafi ia ma le folo folaina o le afionga pa ia le atua ia tauina ia ieileanga le leo le atua whaauina ia ma whaaupengaina ana au auna wala mafoi ia le tausia o le lafu mamoe le atua i so se vaenga pe ona ngadulu ai ia maua le loto tele ia toa le loto ia ma whaamoe me o mai le atua ia ma maua pea le ola ma le malosi e whaawau ai lana ngā ruenga ia pe ona wala awina ai ia ile nei le lulangi ia ma awalo whātu le ana au auna pe ona maua le tātou porkalame pui foi ma anga le leile tu le toia ngai atu maota malawa maua se malolongo le neipo ia wa foi fe au mga luenga o le ala whaia i o le asoa tai au ia maua o manatu ai o le tawalunga ile na o le tātou tautua ma le tātou porkalame pe ona iele nei a fiafi ma le tātou maftanga ia mai le lima na lila se pa ia mai le nei vaenga le po ia le tua o whamaina malmanu ia fo i matu maulu vi inga ia te ia tu mau le whatau wa o tangata mangalo se whamatalanga o le tau tamali i lo whingalo ia whale le tua lo whingalo whamangalo mai le tua o una whilai tātou le asua tai au pa tātou au lia si ola ma se malo si mai le tua sausi whanua seu wha soi foi a Aloha